Si ahcun lungsau thinfual tein nan rak kan hngah le kan i lawm tuk. Hmaisa bik ah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Bawipa na kan zaangfah i tuzan zong nunnak damnak Bawipa na mah sunparnak caah an kan hlanh ṭhan. Cucaah atu lio Bawipa na kan zaangfah cawmmi nunnak hi a sunparnak caah kan hman thiamnak hnga ding caah khan Thiang Thlarau sawm hna usih law Thiang Thlarau nih a kan hruai ning in kan nunnak hmang hna usih timi kha Jesuh min kan in sawm hna. Lungsau tein rak kan hngaktu nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Zan zan zong minung tampi nih a nungmi bia in thazaang nan rak la ti kan hmuh tikah Pathian min kan thangṭhat. Pumpak cio nan cung zongah kan i lawm timi te kha van langhter ta ka duh. Ka pa tuzan zong caan hna ka pek ṭhan caah kan kan i nuam tuk zong kha van chim ṭhan ka duh. I zan kan chimmi chungah khan van peh ta usih law ti a zan khatnak in Bawipa nih kan zaangfahmi cu abundance mentality ti kha kan zaangfah i mah kha he pehtlai in zan zan ah sympathy le empathy le transparency an i pehtlaih ning an rianṭuan ning Bawipa nih a van kan zaangfahmi cungah khan Pathian nih kan thangṭhat i lawm tuk. I mah kha chung i kan van chim pahnak in a hong langmi synergy kan timi le i kha chungah khan synergy kha process va kal ti. Kha process chungah khan pakhat le pakhat kan i dannak man i ngeihter kan lai cu ti. Valuing the differences, our differences ti pakhat le pakhat kan i dannak kha valuing kan ti tikah man ngeihter kan ti hnga maw? Pakhat le kan chim ahcun ti cu kho cun choosing the third alternative. Oh, khatlei kan chim si ahcun kan keimah duhnak zong si loin khatlei duhnak zong si loin kan pahnih duhnak kaltak in te zeitin kan ti hnga kan i funtom khawhnak solution kan ti hnga maw mah kha kawl in pehtlaihnak kong kha kan van kal i mah khan van kan chimmi chungah third alternative cu Jesuh Khrih nih a hman tikah a pa duhnak ka si ti na van hmanmi nih khan tam tuk te keimah pumpak a bawmh lawng si loin a kan bawmh ti zong ka nei. E mah he pehtlai in tuzan ah zaangfahnak na kan pe piak kha ti ka duhmi cu the perspective of humility te the perspective of humility timi zawn kha kha he pehtlai in zeitin thla hmunkhat te ah kalpi ning si hnga timi kha zaangfahnak na chim kho hnga maw? Sibak. Sibak. Atu i na chimmi atu i na chimmi biafang kha atu lio i a rawk tukmi chan pawl i kal ning si ti. Atu American zong a rawk tuk. Si. American zong a rawk tuk. American rawhnak hi tu hi kum zakhat phan deng cang. Sinain ahohmanh nih khan kan tlai kho lo i sinain atu i Stephen Covey a ṭial lio ah khan mu thongkhat zakua 89 ṭial ca thongkhat zakua 90 ti ko si. Thongkhat zakua 50 le khan kum 60 phan cang ti. I 90 tu hi thong hnih le 25 si 30 kum nga fan se zal kul zal hleinga phan cang cu. Kum zal hleinga. I atu i tu na halmi biafang nih khan mi hrawhnak kha kum zal hleinga phan cang. Hleinga phan cang. Hi kha atu i na chimmi biafang kha tu lio minung minung nih duh bikmi cu si. Minung duh bikmi. Hi kha zei si a phi kawl ka timi cu si. A phi kawl sila theitlai kawl ka timi cu si. A hram dawi kha an duh ti lo. Hi kha Stephen Covey nih khan cun a vei research tuahmi kha minung thong sama le thong li kan tuah ti. Minung thong sama thong li ah khan hruaitu lawnglawng si loin nau lei zong hruaitu mit lawng dawi loin nau lei mit he zultu mit in hruai kuttang mi mu kuttang mi a hruaitu nih an hruaimi em kha na lungtling maw na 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 ṭhanchopi maw timi lei ah khan an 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 hal chih tikah thong sama le thong li kan interview kan tuah ti. Cu thong song le thong interview kan tuahmi ah khan vei. atu i na timi technical lei a kalmi kha thongthum phang kho lo ti. Thongthum phang kho lo. Sa character kha thong hlei nga phan ti. Character kha. Character sang bik. Thong hlei nga phan ti. I zero na character thong hlei nga phan nain adang pawl thongthum an phan lo nain min character an duh lo ti sen ti. An hruaimi hna nih khan character ngeimi hruai an duh ti. Oh, okay. Cutikah an hruaimi hna vialte nih khan character khan duh dih. Anmah khan nei lo nain hruaitu caah khan hruaitu caah an duh. An duh dih. Hi character kha nih khan thong hlei nga phan tikah a dang kha thong hra deng an lonh dih hna. An bia bia cuka zawn te ahcun a lonh dihmi hna kha ka van zoh te lai mu. Tu lio i na timi ah mu tu lio American lei pawl mi an ser khe sami mu courage. Courage kha thong khat hmanh phan lo. Ralṭhatnak. Ralṭhami kha hruaimi hna an duh lo. An duh lo bikmi si a cang. Thong sung le thong dia khan courage a duhmi kha thong khat an phan lo ti. Tu le ralṭha timi hi tua bia ralṭha timi cu khateng la Hitler la ti hna tiang long pat tel lai cu mu. Putin ti hna tiang long tel lai cu. Cule atu kan pu da Trump lawng tel ko lai cu mu. I anmah an ngeihmi ralṭhatnak kha minung thongkhat hmanh an duh lo ti. An duhmi thongkhat lawng sin ti. Cule expert timi kha thongkhat le zahnih hmanh an duh lo. Tule cu expertise Bible siang lei le tektu lei cu expert lawng te kan duh cu. Expert. Atu le Khrihfabu han Bible siang kai men kan duh lo ti sin expert kan si ca khan. Hruaimi hna nih an duh bak lo. Hruaitu nih cun kan duh tuk nain hruaitu nih ka expert lai minung ka hruai kho lai kan ti nain hruaimi nih khan duh bak lo. Si kho. Duh bak lo. Cu hnu ah cun motivator kha tulio ah American khetsa tuk nain thong hnih hmanh an duh lo an ti. Kha ka leng le vel hlei ha lo. Le lai holh ah mu vel hlei por ha lo. Motivator kha mu. Cun modeling tulio khetsa tuk mi hi thong thum lawng nih duh. Modeling zong an duh hlei lo. Cun dedicated timi zong hi mu. Dedicated kha thong thum le zahnih hrawng lawng nan duh. Cule decision maker timi a biakhiak kho tak biakhiak kho timi khi thong li lawng nan duh. Cun caring kha thong nga. Tulio caring mu. Caring cu khatling zoh sen mercy hmang khomi mu. Zaangfahnak hmang khomi grace grace le mu. Cule visionary hi thong nga luan nan duh. Cun people focus kha tu American hi mu hi thong nga thong ruk nan duh. Thong ruk nan duh. Communicator kha thong riat nan duh. Communicator kha sang bik. Cun integrity cu thong hlei nga bang nan duh. Hruaitu cu sualnak pakhat ngei hlah seh ti dang nan duh. Minung le mu vel hlei ti hna ve tiang khan transparency kha tlawm khawh chung tlawm seh ti khan duh. I donghnak bik ahcun transparency transparency a tlawm bikmi kha an duh bik. Cutin sin integrity kha transparency tlawm bikmi si tlawm bikmi ah cang lai. Oh. Integrity cu tuahsernak si lo lungput a rak si. Bia bia Bawipa cu chimmi ka van chim si mu. Minung khi na zoh tikah ti duhnak lungthin na zoh ahcun na integrity cu chunglei rawk cang. Sipa. Lenglei nan thei lai lo nain chunglei rawk cang. Kawl in te kha kan ti hnga maw? Te-khak cu lenglei sang ti. Lenglei sang ti. Chunglei kha cu image mu. Leipia a rawk cang. Leipia rawk cang ti. Leipia kha a rawk silon mu. Leipia kha main a value kha tla cang. Lai holh in a rawk an ti ca khan mi tampi nih cun tu kha zero ah an ruah lai cu. Jerusalem khan process tla cang. Process tla cang. Ye tu le kan ni kha process in kal ca khan mu. Tunian dini bia han law kong chim zong kha zero black or white an rak han ca khan mu. Kan ni kha black or white kan chim si lo process kan chim mi kha a lang kho lo. Lang kho lo. Bia bia nawl a ngai mi cu law nih dawi kho lo timi kha process ka chim duhmi si nain ni kha law um lo tin a vei ma zero in an lak cang. Khakha event pawl nih cun yes or no, black or white tin a kal cang. In vei process pawl nih cun yes or no, black or white, minus or plus. Minus plus an kal. Tin a kal. Si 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 si. Hi minus le plus na kal ahcun hmual a ngei tuk. Sen yes or no le black and white si ahcun vanram na phalam hell na kal lai ti bakhat sang ei. Si. A lampi ah khan mu vanram le mana ne hell le mana ne ti bantuk te hman khom ti lo khun ji kha. A si bak. E tu cu tu na halmi kha tu lio ah cun ve vawlei cung khetsa cu halmi kha kha ve in ti personality ethic ti si. Personality ethic. Lenglei. Personality ethic i ame an hmanmi cu ve an hman. Kan kan zoh te lai mu. An hmanmi te kan zoh te lai mu. Personality ethic nan hmanmi cu ti personality an hman. Si. Lenglei lang ning. Lenglei lang ning. Cun technique an hman. Technique. Cun technology an hman. Technology. Si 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 si. Cun tu na halmi kha tu lio kha kha si. Cun tu i abundance kan timi cu character si. Character si te. Character nih hmanmi cu integrity hman cang. Integrity. Cu le maturity hman. Maturity. Cu le abundance mentality hman. Hi kha pathum kha ahohmanh nih khan ve kan zul duh lo nain kha a ngeimi kha kan duh. Hi Baibal sinin nangmah keimah le ka ti sen na ti va ti ve timi kha va ti ve le kha cu um ti lo a ka ti sen ti zong duh dih cang. Kan bawh dih cang. Cun tu zong zong ha lio thawngtha chimi nih grace an duhmi kha Jesuh lawng an duh. A grace lawng khan duh. Sinain responsibility an duh ti lo. I atu i character tu cu responsibility kha si. Personality cu responsibility si lo khan just okay never mind ti kha. The American zong hi 80% cu never mind sin ti. 20% nih khan responsibility an lak. Cuti si ahcun khat lei kan chim si ahcun pennak cu responsibility kal ti. Pennak cu full responsible. Full bak. Full bak. Very good. Hi process man a kan mu full tiang a kan pek. Cuti tu American hi atu hi American hi mu liberty liberty ve an chiahmi khi mu. Khi liberty an chiahmi khi pinti di philosophy si. လွတ်လပ်ခြင်း Rousseau မှုလွတ်လပ်ခြင်းချစ်ခြင်းညီမျှခြင်းတမီမှု i freedom ကျလေချစ်ခြင်းကျမင်းဟိုကဝန်ဖြစ်ညီမျှခြင်းကျမှု equality မှု equality ကျလေခတိခန့်စီခခတူလူတန်တော်မီခိတီချန်တာမီခိ leader စာစုခိခိခတ်လေလောင်ဖန်သူတို့က liberty ဆိုတော့ freedom without responsibility ဆိုရမလို့ရမလို့ စစ်စစ်စစ်စစ် ဆိုတော့ freedom with full responsibility ဆိုရမထန်းဆို American ဟဲ full responsibility kan pem khoti lawi without responsibility an phan di to democratic he without responsibility an phan စစ်စစ်စစ် ဆိုတော့ republican ဟာ responsibility လာကန်ဒူလာခေါ်လာခေါ်လို့ဆို ဖွန်တန်း ဖွန်တန်းလာကန်ဒူဆိုတော့အလာခေါ်လို့တခါ democratic နေခါအလာခေါ်လို့နာခါခေါ်ဝဲ Cucu responsibility cu kan fian ding caah na Jesuh nunnak ah khan responsibility a laknak. Oh, na tu mi na zun na ti so cu. Responsibility min cu. Na tuah mi vialte kha independent kan chim se mu kha kha I am responsible. Si ko. Na tu mi vialte vialte zu na din ahcun you are responsible. Kong na zu zong ah you are responsible. Na choice vialte kha nangmah nih kan consequence kha man na pek dih lai ti si. Ya tu cu American cu an tuah mi vialte kha cu man an pek ter. Aman an pe duh lo. Theithiam. Tu lio bia bia kuang na zuk i cancer na zaw. Cu tangka na hman. Si. Oh kha kha. Na tangka na hmang lo. Theithiam. Kawlram cu to ti le kawl kan zuk cancer ngai kan tangka kan hman. A si bak. Oh. A si bak. Eh Kawlram hmanh ah khan responsibility kha automatic in a um deuh. A si te atu Laimi thinlung tampi hin cawnpiaknak zong a mu. Jesuh nih an ngaihthiam. Na sual cangmi hi na sual cawm na sual laimi he. Kha kha atu ka timi cu si. Free kha mu without responsibility an cawnpiak. Grace an cawnpiak i truth kha an kal an duh bak lo an kal tak salon a um ko nain an pong um ko nain lai san a timi cu truth cu ti lampi a ril ko ti. Anmah kha lampi an kal ko nain a rilmi kha zei an rel lo. Theithiam. Responsible an duh lo caah. Oh, truth kha lampi a ril ko. Grace lawng khan duh i. Freedom lawng khan duh i freedom anmah freedom in an tuahmi consequence vialte kha co an pek. So le sini an pek. Sini nih khan consequence vialte kha luat ding a tuahter ṭhan lai. Hi tu American sini hi vawlei cung ah rawk bikmi an si. Rawk bikmi an si. Kharuang ah khan tu i revival tlun tik poah khin revival aa thleng hmasa mi khi sini an tam deuh. Tu American revival voi hin church church hin zong khi sini si. Oh. Misual kha sini lai piak ding aa tim deuh ah Thiang Thlarau nih a cawnpiak i responsible kha lak colh i sini lai ti lo. Oh. Si si si. Sini cu misual kha a sual ko ti lo a sual lo tin khan ve an hlen an lih. Oh. Responsibility an lak tal lo. Si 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 theih thiam. Oh. Cutikah kha responsibility kha mu misual cungah um ti lo in midang a sual lomi mu innocent person a va tla lai. Si si si. Responsibility kan lak ro hi kan rawk thluahmah ti awk ṭha maw? Ah, responsibility lak lo khan cun minus thluahmah si ko. Minus thluahmah si ko te. Minus. Tunai black and white si lo mu process in cun. Responsibility na lang lo nak paoh kha minus sang lai. Minus sang lai. Ai a biapi kho tuk. Khakha atunai plus minus mi kha mu tui consideration le courage ti si. Oh. Hi courage cu cung le kai. Vertical te mu. Cu le consideration kha horizontal. Oh. I hitihin itin sila mu cunglei courage si pheilei kha consideration si. Mah kha character le ah. Atu i ve plus minus ahcun. Plus minus cun. Courage a tam tuk ahcun plus a tam nain consideration kha a tla bak. Chim duhmi cu sympathy tam tuk ahcun ti empathy tlawm tuk cang. Curuang kha kha cunglei zong kai lo phei zong kai lo a laifang in khan tinga kal khomi kha. Hmual a ngei. Kha cu hmual a ngei bik. Cucu full responsibility ah khan teh. Oh. Kan ti ko lai. Hitin hitin um lai ti. Hitin um lai. Hitin um lai ka le hi x ka le voi si lo mu. X voi in kal hau 50. Cu cu kal khom le zong um lo. Curuang khan skip um hau tin. Skip um hau. Oh. Lamthlang tlak chel lamchak tlak chel. Oh, ti khan tlak cuk ngai si lo nan ti. Pial pial lai tlak tiang si lo. Tum kai tum kai. Lampi lampi motor mong tikah mu lamthlang ah cu zong lo nan. Tin tin tin. Si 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 a hnin pa lam. Ya kui nak ngan bia khan cun. Kui nak ngan bia khan cun midang lampi le zong khan phan ko lai. Two way se cun mu. Two way khan a kui tikah khan a rang tung ngan mong cun. Si si si. Midang rat nak lei kha ka va phan lai. Khan accident cu a um lai cun. Ya tu midang he kan i thi khai mi hi accident cu si. Kanmah nawl ngai lo ruangah. Khakha amah nawl ngai lo ruang timi cu a hman ko nain kanmah nawl ngai lo ruang ti kha hmual a ngei. Nangmah nawl na ngai lo ruang timi cu hmual ngei lo. Hi cucu Baibal ah ka cawnpiak i Laitlang kan va kal lio hin motor kan va kal ah hin Falam lampi hin tin kan kal i Orhlei mong si ti Orhlei mong si Orhlei rak mong si ve i lamkuihnak kha Lamkuihnak kha kanmah kha tin orle mong sa khan lamkuihnak kan i kha kal i kha va kal la kal. Hi ka le rami kha a chunglei rat ding si. Hi cycle kha na ki ci di chunglei rat lo kan malak orle bang ra ve. Zante a kuih kho ve ti lo a rang cang i kan i taih bak ko. Cycle cu kan motor chung pil ko. A thi cang rua te kan ti kan va tum kan va zoh cu an pahnih tein an thi lo pa pa te le tang pa te le tang ko nu te an si. An thi lo i an cycle cu rawk ti cikcek. I a lampi cu amah lampi si ti lo kanmah lampi bak si kuihnak fon tikah khan kanmah kha kanmah i kanmah i ane cu hung kan tum lo. Se motor kam lai dong ha a ruah lu sai cu amah zong nih cun ane chet cu a kuih man ve ti lo i kanmah lenglei bak na ra ve. Kan i taih tikah amah lampi kal lomi kanmah lampi bak kan i taih. Hi cu law in cun amah kha a sual. Sinain tunai nai value mu value difference sa mu ka kan ka zoh tikah cun ka zaangfa ka fa tang thaba dang to dang ka fa le nan thi lo nan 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 nung na motor le kan cycle kan liam hna ti ka liam dih hna cycle kha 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 khuabawi pa kha ni kha duh bak lo duh bak lo thong san ma si u ni lai ma si lo ma ma sai mu ti amah palhmi si. Hi khuabawi pa cu an khua an khualu lai te kan i taihmi si. Chatchin kha an khualu an khua ka khuabawi pa ka va chim i khuabawi pa motorcycle ka thlen piak hna. Anmah cu motorcycle dang ngah ti lo i an motorcycle ruang khuabawi pa ka pek ta i cule an motorcycle khuabawi kha anmah ka pek hna. Hi khuabawi an duh bak lo i khuabawi pa cu kha ngakchia pa an fanu kha sik bak an sik hna. Nan thi deuh maw nan thi lo hin nan tha pastor sita nan thi lo mi si pastor sita nan thi bak lai nan thi ni bak phan zei ruang khatin nan mong hmai le hin a sik sik nan lai ke ni khan silon khan Tunai consideration kha mu tampi ka pek hna i courage le kha ka ṭhumh piak. Hi kha cu a ding ti lo cu. Tang le ka tla ve ko zong cu. Sinain a khuapi nih khan a hnu ah khan biatak tung khan an kan seu sa cang. Hmaikum cu Christian kan kan sawm cu. An khua Christian ba to cu. Ya cuka zawn te cun na van chim tikah khi a technical ahcun kan chimmi ka si lai nain concentration a tam tikah khan kha kha pennak ahcun hmual a ngeihnak a van tampi ko lo maw? Event event te khan sa khan ti. Oh, ka thei thiam. Concentration mu. Event te sa aman foi. Sen process sa aman tam tuk lai cu. Oh, ka thei thiam. Aman tam tuk lai. Kan pek kho lai, pek kho lai timi kha ni khat te sa kan motorcycle pakhat te lawng liam cu foi te cu. Se an na kim ka ka consider khan cun aman tam tuk pe khan tu kan rian tuan khan zuri mi pawl consider tuah mi cu nifatin te kha tuah hau cang aman cu tam tuk cang. Aman tam tak. Aman tam tak. A pek kho le pek kho lo kha cu a mak taktak. A si te kha kha aman na va tam va si ko cang seh. Kha aman na tam mi kha na pek khawh zat in teh. Si kha si ko. Kha kha ka pek kho pek te khan te a petu pa kha thluachuah tam tuk co i plus tam tuk ngah i a cohlangtu kha minus tam tuk ngah ve. Oh, khat te ka ma cun. Si. Chim duhmi cu Mah cucu Grace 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 chim duh hna hi Bawipa min cu Bawipa min cu Bawipa min cu an kalpi kho tuk nain mu anmah khan tla tuk ve. A si de te cucu va hei ka ka tahchunh ngai ai ai lo hnga maw ai khat ko hnga maw kal ṭi ko hnga maw lungfiang in caah atu ramdang bawmh kan duh ti Laimi kha ti ko si le ramdang nih an kan bawmhmi kha kanmah nih cun thluachuah ngan tuk kan hmuh ti asinain kha bawmhnak kan bawmhnak nih khan tam tuk a rak kan hrawh. A bawmtu thluachuah an co tuk. Oh fam, a bawmtu thluachuah an co tuk le a kan bawmhmi nih khan thluachuah an co tuk i bawmhmi hna khan bawmhmi kan rak rawk tuk. Kan rawk tuk. Ti bantuk ah minus tam tuk. Mirang cu an duh bak lo. Mirang cu piak khat va bawm lo a teng colh lai duh lai lo. Tu Bible sang zong an duh lo mirang cu. Bak lo. Cucu ai dang tuk cang cu mu. A van le vawlei aa thlau. Opposite direction si. Atu kan mi Laimi cu rock timi kha cawnpiaktu kan nei lo caah maw si le tunai kan ti bantuk mu lampi ah maw ril thei hlah. Kan rock timi theih biatak kha lampi ah ril sai cu rian rel lo sai cu. Cucaah maka zawn ah hin cuka zawn te cu thuk deuh van kal hau rua ti ka ruah ngaimi cu ki kan perspective ka ti hnga ti kan thil hmuh ning khi van thlen hau ngai ka ruah le atu zong hi America tampi kan zoh tikah nu le pa zeitluk an rum zongah an rum zongah te an fale kha atu bantukin constitution kha fak tuk in an zawn hnawh lo. Si zeicahtiah ani kha cu atu na ka ti bantuk khan hlan lio i character ethic kha tampi in kalpi kho rih kalpi kho rih sinain kha kha kalpi khomi kha kanmah Asia le America pemmi pawl nih an pemh lem lai lo. Si si si. Tulai mi zong cu an pemh lai lo. An pemh lo. An pum kha phan lai i an mental kha phan lai lo. Mental lei kha foi ti lo. A ban sa phan lai lo. Tucun ni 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 san tuan mi hna khan vawlei pi thlen an tim lai. Zong lai tlang thlen an tim ko cu. Si. Laimi ni sa kan tuan mi lai tlang thlen tim cu opposite paradigm pi si. Anmah chunglei in ṭhawnnak si loin kha tangka nih saman tein lai tlang thlen cu si kho lo cu. Si si si. Kha a paradigm kha chunglei khan pem lo cu character lei kal kha personality lei khan an zuan hnawh cang. An zuan hnawh cang. Zuan hnawh cang. Tu America i thluachuah ka co timi vialte kha an paradigm kha personality ethic ah an tla dih. Tam tuk an tla. Pastor zong an tla. Tu pastor vialte tong si lo bia i ruah si lo a lang colh lai. Si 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 si. Ni kha lang ding in chim kha cu a ṭhat lo ca kan ti. Si si si. Aman an theih lai. Si si si. Sian khat in lang ding chim kha cu event ca kha a fawi lo. Oh, mi cheukhat cu vei ah personal ethic ma ka zuan hnawh character ethic ti hmanh khan fiang lo cu. An fiang lai lo. Hi atu lio ahcun pastor pastor Lai Kawlram pastor ka hmuhmi ah hin character ethic zuan hnawh mi an an um lem lo. Personality ethic lawng te an si. Bible sang kaimi vialte hi. Tam u. Tam u. Cu lawng ah Rangoon ah tun timi ramdang bawm an lakmi lawng khan nih cu porhlawtnak an hman. Ngai cun opposite pi si nain. Dependence an si timi kha ngakchia si kha an i porhlaw. An i porhlaw. Cule Karen pawl hi independent an i porhlaw hei interdependent an thei ti lo. Tule ah hin Karen pawl hi independent an i porhlaw, Laimi hi dependence an i porhlaw. Interdependent le kha codependence lawng si, interdependent ngai lo. Ka thei thiam. Atu i Ka rian ṭuan timi vialte khi codependent sawh si. A pawian sawh si. Chunglei um lo. Chunglei cu doctrine a tlaih dih ko. Mah kha codependent kha vei zong kha dependent in codependent phak khawh. Oh, kha kha cun vel hlei sang cu. Vel hlei te pawian pawian na le hu so. Cun independent zong kha codependent ah. Independent cu codependent kal foi tuk. Kal foi tuk cang chinchin. Independent ca cun codependence kha choice. Choice. Free choice. Dependence ca cun codependence free choice force. Force tak te. Okay, good. Force. Good. Tuah a hau timi mu. Tu zong Laimi ca kawl ka fai nawl ka ngai a hau timi kha codependence an si. A hau si lo. Kaa thim. Kaa thim ti si. A hau kha cu duh lo lu bu zuan hnawh kha cu a har tuk mi kha si. Ya tu zong ka pa nawl ngai a har tuk an ti aw a har maw a har cun nawl ngai rih hlah ka ti kha kha ka ngai hau an ti a cu ngai lo ngai hau si lo na thim te lai. A caan phan ding na thim cun caan phan rih lo caah mu chim duhmi cu depending a si lo zong kan mu kan ma chua lo khi depending a kan mu khi kan ṭhang rih lo. Cule independent zong kha an ṭhang rih lo. Ṭhang lo independent zuan hnu kha cu force force. Zuan timing le vei kha la hau. A si bak. Kei zong independent sau tuk ka um ve ko. Kha lio kha cu interdependent a duh ka duh ve lo. Tu Karen pawl hi interdependent duh bak ve lo. Dependence kha sau tuk. Ani ka dependence kha khal chian rak hman cang. Ku ku tha timi kha. Ramdang bawmnak cu kha nan duh bak ve lo. Laimi cu ramdang kan duh tuk. Dependence kan duh tuk. Naingan champion doctor zong nan duh. Cuticun codependent cangmi cu interdependent sinak ding ah a fawi dia lo cu. Ar Oh, kha kha kir bak hau ti si. Oh, kir bak hau. Kir lon kha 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 ka hman lengmang lai tin an nun chung a kir kho te. Kir bak hau. Hi dependence kan mu independent le kha kir ta hau. Cule independence lomi kha mu codependence mi independence a si lo codependence a zuangmi kha interdependent ah khan rian a ṭuan kho lo. Si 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 si. Rian ṭuan kho lo. Cu ruangah Laitlang lei kan chim ah khan cun kanmah Laimi a pemh lo caah a fak caah mu international ka chim tuah lai mu. Thongkhat zakua 92 ah khin Philippines ah khan World Conference ti kan nei. World Conference kan nei. Kha World Conference kha WEF an ti, World Evangelical Conference Fellowship mu. I America lei zong, Germany lei zong, Europe lei zong, Africa zong, ASEAN kan i tong dih. Kan i ton dih tikah atu nai ka chimmi kha rak thei rih lo ke kha hi. Ca kha ka rak pemh rih lo. Ka pemh lo nain hruaitu kha meeting an tuahmi ah khan a hnuah ka vun pemhmi cu Asia lei hruaitu ah mu Philippine hruaitu, Kawlram hruaitu, Thailand hruaitu ti pawl kha Kawlram hruaitu cu bawmhnak Kawl lawng te an vak. Meeting an rak kaimi khi meeting an ngai lo. Meeting zong meeting zong an i tel lo, keimah kaa tel ve lengmang i Kawlram a rami kha an i tel, kei kha Bible sianginn ka vai tawnmi si, kei kha observer ka si. Kusale ka si lo. Kusale kha bawmhnak Kawl an vak. Kawl an vak. Meeting an i tel lo. Cun Kawl khuaidan pawl kan i kan i kanmah keimah ka kai. Observer ka kai. Cun le Thailand le Malaysia le Singapore cu meeting kip an i tel. Philippines cu. Cu ahcun Singapore nih zeitik hmanh ah khin mu dependence kong chim lo. Philippines pawl nih dependence kong chim bik. Kawl vawleicung caah WEF ah share thei ding khi Philippines nih khin 2% thei duh lo. Amah kha cutikah African African pawl nih an tei colh. African nu nih zei ti kaman kan theih piak lai ti si. Philippines ca. Cucu Philippines nih a theih duh pa cu Philippines a fim bikmi pa si. Philippines an i bochan bikmi Philippines i ve anmah Evangelical Council ah mu chairman pa bak nih a theih duh lo. Zei ti kan zimi sifak kan si kan theih kho lai lo ti ko. Hi Africa nu nih a dir i kan cu kan sifak ko nan kan in theih piak lai ti. Kha Africa nu kha independent deuh cu Philippines nan. Cun hi ni Philippines caan thiam tuk nain an sifak tuk ve. Ka sifak timi cu sifak hau cu. Cun le Malaysia pa le Singapore pa cu full bak an tel. Zeihmanh aa nge an aa nge lo. Theih ding khuailam vialte an theih dih. Singapore Malaysia cu. Kha khan Malaysia le Singapore mindset kha ka vun zoh tikah taruk lawng te an si. Cuahcun kha mu Kawlram a rami cu kala si. Cun tu zong miphun thleidannak si lo ti. Bible siang va kaimi India le va kaimi vialte hi combine sakha rak phor dih. Dependence le Dependence mindset. Sifak timi mentality kha mu. Scarcity mentality kha rak phor. Scarcity kha. Sibak. A biapi tuk. Ka responsibility ka lak kho lai lo timi cu scarcity mentality si. Lu lo i nih khuai an pek a hme tuk men pek nain ka lak kho lo. Cu American pa zong khuaruahhar. Hi tluk a tlawmmi te kan in pek nan lak kho lomi cu ka khuaruahhar a ti ka Africa ram ka man kan lak piak lai ti ko. Mirang pawl zong an lungdong ngai cu Asia he dilian tuah hin. Philippine hen tuah hin an lung. Tu ramdang bawmhnak la bikmi Philippine le Indian si cu. Hi pawl he biaruah he an lungdong ngai cu. Cun Philippine ah bawmhnak ka zangfai The Failures of Western Missionary timi kha ka va kai ve hoi. Ka va kai ve hoi. Kei kha pali a thei tawn dah. Ka va kai dah Asia na tel lo ti si. Mirang lawnglawng nih kan tuah lai ti si. Asia lawng ah kai hlah seh ti si. Ka va kai ve tikah inn ka hram ka dir tikah cun hruaitu pa pakhat nih khan a ka hmuh. A ka hmuh a ka chawnh. Cutin na rak tuah ti. Ka kai duh ve ka ra ka ti. Hi mirang lawnglawng ka tuah lai Asia tel lo tiah an timi si ti si. Asia cun ve keimah Asia tel lo dingmi kha kei kha Asia position ngai mi ka si lo. Observer ka si. I observer observer tal nan cohlang lo maw tiah a va chim i rak observe sen ti ka observe. Theithiam. Oh. Hruaitu cun tel bak lo. Observer kha cu vote na ngei lo si ti. Si vote ka ngei lo. Hruaitu cun tel bak lo. Si. Kha khan Philippine pawl ane chet pakhat man chim lo. Anmah ane chet lawng ten chim an ṭap dih. An kan te tu. Kan nih cu midang ane chet lawng te kan chim lai tu. Si bak. Si bak. A si bak. Atu na van chimmi consideration le courage ah khan te consideration kha cu van fiang pah ko ti ka ruah le zeicahtiah atu bantuk in zeitila kanmah mi mi bawmhnak lungput te Si si si. kha va si le courage lei kap ah khan teh plus lei kap ah khan Courage cu ṭih hlah timi kha si cu Baibal sun i ṭih hlah cu ṭih hlah timi zeidah ṭih hlah zeidah ṭih hlah kan ti te biahalnak rat lawnglawng kha a lang lai. Kha tunai stimulus vialte kha ṭih hlah so cu. Stimulus na ton dingmi vialte kha. Khi things zong si zong ah humans zong relationship zong ah nifatin te na ton dingmi kha ṭih hlah kha courage si ko. Tonmi ka ṭih hlah. Tu cu kan i nawl ngai upa ṭih lo le kan kan i thawh cu. Kha cu nawl ngai lo si cu. Disobedience. Tu si lo daily Ṭih hlah timi cu khatlei kan chim si tong ko. Ton bak a hau ti cu. Tong ko ti kha si ko cu te. Si. Ṭih hlah timi hrial hlah. Hrial bak Tong ko. A hrial lomi kha thluachuah an co i a hrialmi kha thluachuah an hrial. Si si si. Atu cu dependence pawl cu a hrialmi cu si. Kha kha kan tonmi kha an an ṭih caah khan tangka nan tangka bawmhnak nan phisin si. Si si si. Oh, tahchunhnak ah atu cu thla kan cam zong ah khan tangka ngah ding an cam. Se tangka nih cam zong va siseh cu pin ah ton lo ding ah ton lo ding an cam. Kan cam cu. Kawlram thlan cammi vialte hi kha kan ton dingmi kha ton lo ding an cam. Si. Cun ah kan ton ding kan cam hnu ah kan ton sual ah khan kha teinak nih ramdang bawmhnak khan cam than hoi. Si. Tangka in tei an timh. Si. Pahnih kha source pahnih an lak. Kha disobedience source si. Disobedient ti. Oh, resource kha mu. Pakhatnak ton lo ding cam zong disobedience si. Cule ton tikah khan shell kho lo tikah khan ramdang tangka in tei an tim zong disobedience an si ko. Khan nih khan courage minus le kal tal lai. Consideration minus a kal tal lai. Tangka na put hnu cu consideration kha minus sang. Na harnak na ton ve lo caah harnak tongmi kha na theih piak thiam te lo i tangka na cheh cang. Tangka na cheh hnu cu a harnak kha tangka nih kha a khuh dih cang. Fimnak kha khuh dih cang. Leng in. Chim duhmi cu Leng in na tuam le. Hnekchiah cang lai cu. Hnekchiah cang lai cu. Bia a nupi ha a simi kha i si hlah te tangka pek cu sullam ngai lo cu. Khrihfabu he a thei sualmi kha tangka in phisin ter dah sullam ngai lo dah. Kawlram khi ti an i cuai tuk. Ti an i cuai tuk. A sia te harnak a tongmi va bawmh kha consideration bantuk ah va si selaw khakha zawn te ah khan teh zeitin dah a level hna um maw? Oh, harnak tam le va bawmh timi kha tu na personal ethic in man zo sila character ethic lei in character ethic in zo ahcun tangka bawmh hau ti lo. Okay, good. Tangka nih khan mi a sersiam lo. Oh, si si si. Oh, atu ah na resource kha mu. Very good. Oh, na resource kha character ethic na bawmh na resource kha integrity a si lai, maturity si lai, awareness mentality si lai. Si. Cule personality ethic na bawmh ahcun fund na raise lai na bawmh lai. Mah kha personal ethic. Si, personal ethics. Ta tu lio i Kawlram cu fundraising bawmh kha India le sang ah kaimi pawl nih cun number one an chia ko cu. A si ahcun kan va bawmhmi ca khin te personality kan bawmh tikah khin character lei khi a hrawk a damage a va tuah maw? Na va bawmh deuh lai i dependency kha a sang deuh lai. Sang deuh lai. Plus a kai lengmang lai. A rawk chin lengmang lai ti so cu. Yes. A hnu ahcun cucu babal ngai thiam se mu. Atu a ngaimi kha keimah a ka ti tiah na ti sual lai mu. Si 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 si. Tu lo i kha bantuk pasal ethic hmangmi hna khi anmah lila zong khi hak kau na ra. Oh, si bak. Si bak. Hak kau na ra. Vei tunai Aesop fable kan ti mu. Tu hi ei ha bian chimi kha. Hakkaunak timi zei si ti ngan ngeitu pa nih khan ngan a zuat i ti zing khat cu a ti ti mi va hmuh tikah sui a ti a ti. Sui a ti tikah cun ah sui a ti ti hi hi a sim ma sing alam tiah ani khat nak cu a khuaruahhar tuk a ti. Tu le Khrihfa khuaruahhar kan dawi cu mu. Miracle kan dawi cu. It's a miracle. Sinan thaizing kha a si tak thaizing kha a bawi a ra ṭhan ṭhiamṭhiam. Cun a khuaruahhar tuk. Tu Khrihfa cu miracle kan dawi cu. Obedience kan dawi lo cu. Cun ah voi voi nga hrawng ti cun miracle si ti lo. Oh, keimah pe thluachuah ka co cang he ti. Hi nifatin te kha co a rum. A vun rum hnu ahcun ti greed a ra. Cu ruangah hi ti ni khat hlum khat lawng ha hi cu si kho lo. Ka thah lai ka lak dih lo lo lai tiah ti a thah. A thah tikah cun a um lomi pi kha si. Greed nih cun ti a um lomi dawi lengmang. Ṭha tuk. Hak ko nain cun um lomi dawi te ko. Dawi lengmang. Hak ko nain. Amah amah thluachuah kha si loin thluachuah bik kha event in a dawi cu. Event nih khan um lomi an dawi ko cu. Thluachuah kha tonmi in co lengmang dingmi process na ra dingmi kha process ra dingmi kha tonmi in co lengmang process ra kha kum khat ca i tampi ngah na khan va ko te a chuam lo cu. Oh, tahchunhnak zei thla ka lawhter la ti si ahcun nawlngaihnak in nifatin nawlngaihnak in co thluahmah dingmi thluachuah kha ni 60 ulnak in co i tim. A zong za si kho men. Bantuk ve si ko seh. Fiannak ding caah. Fiannak ding caah. Ni 60 ulong khi mu process ca ul lo in mu event ca ul men tampi kho i. Atu hi cucu a um hrimhrim la. Oh, a tampi lai. Oh, tampi lai. Ti kha Hruaitu lila nih khan pem lo. Cheukhat cu. Hruaitu lila nih khan khati khan an cawnpiak. Si. Oh, cawnpiak. Oh, atu zong cu thil um ngaimi cu mu. Kha atu ah thla kan i campiak ti. Bawipa zeidah ka duh piak ti thla kan i campiak i Bawipa nih rawl sen ti. Ti kha si cu mu. Asina ahohmanh nih process cawnpiak si lo cu. Rawl sen ti an si te. Ni za, ni nga, ni sarih, ni 12 ti si. Okay. An ti le no zan ngai ko. Kha kha. Oh. Talai vei form le ah lut lai cu tampi. Meaning khat cu tlau a thup thlam lai cu. Si si si. Oh, form le meaning na van ti mi kha sullam ngei tuk le te. Si si si. Atu form cu leng lei deuh. To leng nak khin Philippine ni somro kan um li kha hmasa bik theitlai tete kha rak chuak tikah khan. Zei thai tlai chom keimah he ka ultimi pa ni 40 ka ultimi pa he khan vei tunai interdependence tuah ti dingah caan phan. Cu tikah kei kha independent ka si. Ani kha dependent si. Kan pahnih kha interdependent si lo. Cu tikah independent pa le dependent pa kha interdependence va um ti kha cu a rak fawi lo. Fawi lo. Cu tikah ani nih khan keimah kha ṭih ruangah a ka ṭih i a ka phe. Eh tiah a ka a ka dawi. Khai thlacam rawl thlacam mm. tuahmi khan a ka hlonh. Kei nih le ka zaangfak i amah kha ṭhangcho seh ka ti ka bawmh ka bawmh ka bawmh ah khan a har chinchin tu chinchin lo. Ka bawmh paoh khan i duh bak lo. Dependence mi kha keimah sin ta si loin keimah sin ta si loin ramdang tangka kha si. Oh, ka theihthiam. Ani kha tangka ngah nak lawng te kha. Ka dang kha depend caah. Vai khai thlacam nak dumun tuahmi kha tangka ngah nak a kuat lawng te kha tuah. Hi kan mei um lo e, kan electric um lo e, kan pangka um lo e, kan zalong um lo timi lawng te kha ca a tar cang. Tangka kawlnak lawng te kha. Kan inn si loin a rami pawl damnak ding kha ka kawl tikah a ka hlonh thluahmah cang. A ka hlonh thluahmah tikah bia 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 an va hal. Zeiruang na siam ah okay tluk na duh lo nan na hlonh tiah kan hal an ti. Ani ca rel tuk i ka phan kho lai lo ti an ti. Competition ra cang. Mi ca rel tuk i ka phan kho lai lo i curuangah amah he ṭuan ka duh lo ti si. Siah ṭuan na duh lo zeiruang dah hi vialte hi amah min in na thawk. Ramdang mi nih amah an zumh tuk caah payment ka ngah kho lo i ramdang mi bawmhnak ngah dingah amah min thut lengmang hau ti si. Kei kha a resource i thawk khan piaktu ding lawnglawng ah khan grace lawnglawng ah ka duh i cule responsibility lei kha a duh ti lo. Kei nih kha responsibility ka lak lawng mi kha ani a duh lo. Amah cu la bak lo cu. La bak lo. Te rawl ulmi hna khi an rak kan tangka vialte an hlut ding lawng kha a bawi i an dam in an kir dingmi kha bawi ti lo. Bawi ti lo. Cu tikah hnuat zeidah dah cang hakkaunak ra. Bia bia hikan mei har na ti. Mei har na ti an hlut cang. Sinain an hlutmi kha cawk loin a dang kha bawh lengmang cang. Cu tikah hnuat cun mei mei kha panga hrawng an hlut cang. Pakhat man caw rih lo ti bantuk khi a ra cang. Kei khan ka chimh cang. An ka chimh le ka va kal ka va zoh tikah mei um lo. Cu mei um lo a hlut dun um lo maw tiah a um ko ka caw rih lo ti si. A sia na cawk rih lo tangka ka ngah cang ti lo maw tiah ti lo. Midang kha hlut lengmang ko. Oh, hlut ṭhan lengmang. Greek Greek a ra cang. Khakha hakkaunak cu si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Hi minung hi personality attitude a lutmi paoh kha cu amah a zia ṭha le chia si loin kha personal attitude nih khan hakkaunak lo te kha pek cang. Lenglei mu duhtawk thlen khawhnak kha pek. Cuka cun teh cuka cun teh hiti pun to ka thinlung ah khin iti pungsan langmi cu biaknak hi personal ethic deuh in kal leng leng oh si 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 Tulio thiangthlarau ṭhawnnak co duh lomi pawl cu personal ethic sang cu Bible siang an fimnak cun cu personal ethic sang cu tu Bible siang nih cun personal ethic an cawnpiak bik tam bik an cawnpiak. Character ni dak an ti. Si. Cu character ethic cu rawl thlacamnak deuh na la. Thiangthlarau ṭhawnnak ṭhawnnak Si. Cu ruangah Bible siang kaimi nih character ethic kan hnawt timi cu aa zuam sawmi si. A system nih khan a dawi kho lo. A fil nih a dawi kho lo. Bia ti chung bawlung ka chuih lai timi zong aa lo cu. Si si si. Cule bawlung kuin ah ti ka lio lai ti zong aa lo cu. Si si si. A place ah si lomi ah khan character zong aa lo cu. Hmunhma si lomi ah khan. Personal ethics chungah khan character va ṭheh kho si lo cu. Technical ah cun a lut kho lo cu. Na van chim le Stephen Covey nih a chimmi ah khan ka thil hong langmi cu personal ethic kha character ethic in a rat ko ahcun a ti. Oh. Si si. Ka ka cu hmual a ngei ko. A si lo ti. A shift som si. A shift som si ti. An nan khan shift. Kha personal character ethic kha mu a ngei lomi nih khan codependence in an lak i an shift mi si. Shift. Chim duhmi cu na pa kha rian aa zuami nawl a ngai a zia ṭha a rum. Mu kan pa kha rum. A fa kha David cu David kha a zia ṭha i vein siangpahrang tiang phan. Solomon kha a zia ṭha le vein siangpahrang phan loin a pa nih rawh a pek. Cutikah a pa nih khan zeidah tuah? Kha vialte kha ngah dingah khan thlacam in Bawipa halter fimnak kha a pek ko Bawipa nih. Pek nain experience a pe ti lo. Khakha hi ka han mu a min a tin an bunh. A min kan zoh te lai mu. Intellectual exercise si a ti. Okay. Not experiential exercise. Oh, okay, okay. David cu experiential exercise kha tu tong ah a co. Solomon cu intellectual exercise lawng te a co tikah khan. Si, si, si. Intellectual nih khan experience kha pe kho ti lo i cun Ecclesiastes ah khan mu nothing nothing ti cang a tong ti lo a tong ti lo intellectual a theihmi vialte kha experience a tong ti lo. Si si si. Tong ti lo. Cun David nih cun Bawipa ka lungthin muru tiang in na ka cawnpiak ti. Solomon cu lenglei lawng cawnpiak cang cu. Ka lungthin muru cu cawnpiak ti lo cu. Si si si. Lungthin muru. Kha kha mai fimnak pekmi kha mai ah cun hman khawh nain hal ah hman kho ti lo cu. Kekkuai kho ti lo cu. Si si si. I David nih cun ka lung ka chunglei muru tiang na ka cawnpiak. Ka nu paw chung na ka cawnpiak cang. Na ka remh dih cang ti. Solomon cu nu paw chung a remh lai lo cu. Kha i fimnak hal hnu ah si lai i siangpahrang si hnu pi si lo. Si si si. Siangpahrang si hnu pi. Cu ban cu ni thongkhat raithawi hnu ah. Ni thongkhat raithawi man Solomon cu men lo pi kan din hna cu cacung panel kan ngai hnga maw. Kei cu ni thum ka kal lai ka lungdong ko lai. Ni thum ka kal lai Bawipa na ka leh lo cun ka lungdong ko lai. Laimi context ah hin cun ni thum hmanh an huam lai lo. Atu Bible ca voi zakhat rel ding hmanh Laimi cu vawlei cung ah si kho lo mi ti an ti ko lai. San Korea caah cun voi zanga kha an i foih tuk cang. E atu nai cu ka zon te cu mu character ethic le personal ethic hi Korea nih a lang ngai. Kei kha Korea hawikom tampi ka ngeih lawng si kha Korea thlarau lei pa tam tuk kha observe ka kal i kan rak kan tuah tikah khan Korea hi Buddha hi ve khunasia khan hung si Khrihfa kha 30% si. Cu hnu ah Khrihfa 30% ah khan tunai percent ethic ti ko si mu. Bata i Khrihfa kha 20 le ngai ah khan hung si. Thiang Thlarau rianṭuannak taktak Khrihfa taktak kha ngai ah khan hung lawng si. 5% lawng lawng. 25 kha cu bata i sawh si. Cu tikah kha 5% kha 95 a tang a tla cang cu 5% kha si. Tikah Korea tu business vialte a ṭhangcho tukmi hi kha Korea mipi nih khan kha 5% hruai kha an duh ti si. Kha 5% kha company kip ah hin company okatha te hna thim caan phan te khan mu Buddha bata vial nih te nih khin Khrihfa i a zia ṭhami lawng te khan duh cang. Buddha bata an duh bak lo i cu lawngah Khrihfa zia ṭhami nih khan CEO an phan lawng ti si. Buddha ta hrim nih khan Buddha ta kha an thim duh bak lo. An ti kan Kawlram cu Buddha nih Khrihfa an thim duh lai lo so. Thim duh lo. Zeitiah tunai Kawlram cu kha kan kan Khrihfa hrim kha personal ethic in kan kal cang cu. Si si si. Khalda ethic kan bi kha kan tlawm tuk cu. Sabak sabak. Atu tahchunhnak sawm mu cucu Bawipa na ka ngaithiam seh mu. Atu Rangoon dum ka cawk timi khua khi an khuabawi khi keimah tuan duh ning law an ka pek colh lai. Khrihfa ka si zong ah khan zei an rel lo. Sinain kei nih khabawi ṭuan Bawipa na ka fial lomi sa cun mu. Atu an khuabawi khi ka rianṭuantu pawl khi a zeiti hmanh lungtling lo lungtling lo in ṭuan sawh ko. Ka va kal ah khin an khuabawi pa hna khin min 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 an ti so i min lo lo san te an sik chip ka hmai ah hin. Khuabawi chan thim hoi. A cunglei thim mi sa khan mu. A cunglei thim si si. Cunglei thim mi sa khan mu. An upan nem lo. Upan nem lo. Si si si. Hi chim duhmi cu personal ethic in position a ngahmi tampi hi cu character ethic in a ngahmi he cun power kha a thlau tuk ti si. Moral power le mu cule formal power kha. Hi formal lengle tu pastor si zongah mu Khrihfa upa si zongah Cawla le company si zongah formal la mu church chairman si zongah pastor si zongah CEO si zongah khan moral power in a ṭhing kho ti lo ahcun khapa kha minus piah thluahmah ko lai ti si. Piah thluahmah ko lai. Si si si. Cuti a si ahcun tu na van chimmi ah khan a ngaitu zong fian chinnak ding caah khan te atu i consideration ka ti hnga maw bawmhnak lei kap ah khan te bawmhnak lei khan zeicahtiah atu ah Khrihfa tiin van chim ta ko sih law te kan nih cu pannak cu Pathian fa ding kalpi te Si. Sihmanhsehlaw Laimi contact in van chim ta usih law Khrihfa timi nih khan bawmh kha Bawipa duhmi timi general sawh in an tlaih cu mu. An tlaih tikah kha tikah mi kan bawmh hna tikah khan tu na van chimmi kha fiang chinchin van pem si ti ka duhmi cu lenglei bawmh chunglei bawmh timi zawn ti ah khan Aw bawmh kha herh lo si lon ti. Si si si. Bawmh kha herh lo si lon bawmh caan ah bawmh bawmh herh lo si lon mu. Bia physical in kan zoh lai mu. Si. Physical in kan zoh si ahcun kum kan chuahka in kum 15 tiang kha bawmh herhmi hmun. Si. Khakha cu physical bawmh herh bakmi mu. Si. Kum 15 in cun bawmh hau ti lo independent. hmun. Kum 40 tiang mu independent. Kum 40 hnu ah khan cun interdependent. Kha ti khan independent kha kum 15 kum 15 kum 40 cu kum 20 le kum 5 pe khan lai. Independent kha mu kum 20 le kum 5. Cule dependence kha kum 15 sa kha a tlawm deuh cu. Dependence kum 15 si lai i independent kha kum 20 le kum 5 si lai i interdependent kha kum 40 kum 80 sin kum 40 maw si lai kum 50 ma phan lai. Cutikah dependence kha a toi bik. Cule independent kha a vun sau deuh. Interdependent kha a saupi an co kha thluachuah comi an si. Chan saumi. E kha sinain kum 15 tiang lawng bawmh si lo nu le pa sin Kawlmi cu nupi ṭhit tiang fa ngei tiang an depend mi an um. An pawl nih cawm kho ti lo. Kum 40 tiang phanh ahcun independent cang kha tam tuk a minus. Kha a minus in pawl cu interdependent kha an ngam ti lo. An ngam ti lo. Ngam ti lo ti. Ngam ti lo. Codependent kha an duh cang. Codependent duh cang. Kha physical lei ah mu. Cule mind lei ah siat mind lei ah khan ta mind lei ah khan cun hmet te ca tel ko lai catang bantuk ko si mu. Tang cheu in tang hra tiang hrawng bawmh hau lai. Tekatu cun independence cang. Tekatu vun di hnu ah khan interdependent a luh khawh lo si ahcun master kai lai. Master a luh khawh lo PhD kai lai. Kha a luh khawh tu lut kho lo so cu. Tu Kawlram cu doctor vialte khi dependence an si, interdependence lo. Codependence an ngah tuk lai. Independent zong phan lo. Independent cu an phan ahcun bawmh an hau lo cu. Ok thei thiam. Doctor nih ti pe bawmh an tom bik ngah cu. Tucu doctor pawl cu pe bawmh an tom bik ngah bawmh ngah kho bik mi an an i zuam cu. Doctor kha dependence lei ah mirang holh an thiam mi te kha bawmhnak ngah nak an hman cang cu. Skill kha dependence an hman cu. Hi independent cu cathiam lo zong nih a tuah khawh mi si ko cu. Cu ruangah tunai technical skill nih khan mu khai moral kha a bilh lo. Dependency a ummi pa kha bilh piak kho lo. Choice lawng nih bilh piak kho. Choice bak hau. Freedom of choice cu mu hau bak ko. Si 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 si. Hi tulio Laitlang lei a ṭhangcho mi hi ngakṭah te hna ṭhangcho. Kha choice si lo mu. Nu le pa an thi cang ca khan depend kha ngah ti lo cu nautat mi an cang ca khan independent mah tin an ton cang cu. Si si si. An ton an ton an ton i independent cu an phan ko an rum ko. Sa interdependent lei tu kha cu an kal kho ve lo an i porhlaw ve cang i mu. Nga ti si ve cang. Wi le cun kal kho ve lo. Team cun an i harh ngai. Ngakṭah te hna le sifak te hna nih team cu an harh bak. Kan mah kan Khrihfabu zong kan chairman hi cu bantuk si independent a strong tuk i interdependent pakhat hmanh duh lo. Kan Khrihfabu hi cu lawng ah a hme bik kan i cang. Khat le kan chim ahcun interdependent phan lomi cu kan hmual ngeihnak tlawm tuk ko. Oh, an ca duh ti lo. Phun dang in. A duh bak ti lo. Amah independent kha mu sang tuk na lak cang. Amah kha number one si zungzal duh cang. Competition ngan tuk. Independent han competition sang bik. Interdependent cu competition kha tla thluahmah lai i abundance lut thluahmah lai. Abundance timi cu compete hau lomi hmun ah phan lai. A rum tukmi kan sa khan hohmanh compete hau ti lo. Compete timi cu a dih sual lai tiah i cuh su. Ni ah zong i cuh kho si, tangka zong i cuh kho si, thluachuah zong i cuh kho si, scarcity mindset cu. Independent ah hin scarcity mindset a tam bik kho. Tam bik kho. A si te Laimi dirhmun in van chim si law atu ramdang kan phan hna te ramdang kan phan hna i he tiah kanmah le sining struggle kan tuah hna le kan pawl le cawm cio hna le mah hi te independent level ah kan phan timi kha lenglei sawh salai maw? Cuka zawn te cu cuka zawn te cu keimah ka ton mi mu. Si si si. Kan pale pawl zong lei phundang ka ruah lo an ti. Kha nan nih a ngai tu kan general in ngai lo in mu. Value in ngai ka duh. Okay. Value in general ngai sin a hman lo a hman ti a ra lai. Kei kha a hman mi ka chim lo a hman lo mi ka chim lo. A ṭha lo a ṭha tein ra lai. Kei kha a ṭha mi zong ka chim a ṭha lo mi ka chim lo. A sining te kha ka chim mi si. Atu kan Laimi ram phan mi han Malaysia phanh hnu i ramdang phan mi le India phanh hnu ramdang phan mi le India le Malaysia phanh hmasa lo ramdang phan mi. A chim duhmi cu ram hnihnak phanh lo in mu ram khatnak ram ram thumnak phan mi le ram ram khatnak ram hnihnak ram thumnak phan mi le ram hnihnak khan India lei le Malaysia aa khat lo. Kha khan Malaysia phan mi kha independence a ngan bik an co. Anmah ca khan an independence a ngan ngai. Malaysia khan mu independence tampi an ngah. Ka theithiam, theithiam. India lei kha tunai ah ve khan technique technical lei kha ca lei kha tampi an va ngah. Hi technical ca va ngahmi India lei pawl khi ram thumnak phanh tikah technical lei ah an compete khawh ahcun poi lo nain an compete khawh lo ahcun physical lei cu an chambau cang an ti kho ti lo. Malaysia lei pawl cu ram thumnak va phanh tikah khan technical lei an doi khawh lo zongah khan experience lei kha exercise an tuah khawh tuk cang i anmah tein an tuah khawh dih. Sen le hmanh an nei lo. I Rangoon in ramkhat ram thum phanmi cu Malaysia mi an tuahmi vialte kha an ṭihpiak dih. Fian an khat. Cucaah tu Rangoon direct America phanmi pawl hi an tar tiang hi dependence hmanh ah khan mu passive obedience bak in an kal. Zei hmanh tuah ngam ti lo. I a tuah ngam bikmi cu Malaysia pawl khan si ko. Ani kha zeidah a rak hau lai? Malaysia khati independence an kal interdependence kal le kha ani kha an huam huam lo timi kha hau. I an an i thim ahcun kal kho si lo. Kal kho si lo. Atu a vawlei cungah interdependence a thimmi lakah hmual a ngeimi tampi hi cathiam lo an tampi ko. Ngah ko. Atu Andrew Carnegie hna hi Andrew Carnegie hna tangli lawng si. Tangli lawng si. A thi khi phone a ngei tuk ti. Kuttang rianṭuan pawl lawng khi lampi pek kho tuk ti. Si si si. A si ahcun zan kan chimmi he khan van pehtlaihter to si law atu kan van chimmi courage le consideration timi a van kal ning te kha le sympathy le empathy a van kal ning te ah khan pehtlaihnak um lo hme tin ka ruat. Paradigm in zoh ahcun mu kha kha parallel tuah kho si. Tuah kho si. I courage kha courage kha sympathy va si selaw. Si. Cule consideration kha empathy va si selaw. Cu zong dah si kho mi sinan kan nih khan cun khati khan kan va ti kho ve lo ti. Midang nan ti kho lo ca si lo mu. Si si si. Ka phan ve rih lo. Ka thei thiam. Phan ve rih lo. A va um ko lai nan mu. Kei khatiang ka develop ve rih lo. Phan ve rih lo. Ka van thei thiam. Sinan ka mitthlam ah a lo pah ko kho. Oh, oh, ma lo tar kho si. A ruang cu Si. Real life i ti Si, si, nihin ni kan chimmi hi Si. practical in kan hman khawh nak caah cun fian hi a hau ngai ti ka ruah le. Oh, cu zong cu cu zong cu Si. ton hnu maw kan fian la maw fian hnu maw kan ton la ti zong cu la bang la. Sympathy le empathy kha heart value hai sel mu. Courage le ve kha consideration kha mind rian zong si thei lo. Ka thleidan kho lo ca kha. Oh, si si si. An rian kha pahnih kha mu. I mind nih khan courage le ve consideration Consideration kha ngei selaw tampi lak kho selaw. Cun heart nih khan sympathy le empathy kha tampi lak kho selaw. Cong cu si kho. Mah cu sullam ngei ngai in ka ruat keimah nih cun. Zeitiah kan nih khan hi kan kom lawng ca khan A si bak. kan thleidan khawh lo ca. Zeiruangah kan thleidan khawh lo cun kan ruat bal lo. Kan ruah ruah ahcun a thlen a foi te. I kan ruah ka cang kan thlen cu kan a foi lo mu. Tuzing a ruah in zan le thei cawk cu foi lo i kum hra te na kum 20 te hna hau le. Na ji thong hra te hna hau le. Kha lei va phanh ding ah han mu process kha mu. Tu kei ba ka zang fai ni som le ko hnu ah hin ni som ko hlan kha zei hmanh ka rak thei ve lo ti. Malay ka rak kal ve ca khan ni som ko hlan ka vun pemh thluahmah tikah tu kha na ji thong hra timi kha vun pemh i Bible ca rel le na ji thong hra tete khan le na ji thong hra ti pakhat cu ka phanh mi tam ngai. I na ji thong hra ka phanh mi tam ngai nain kum 20 le kum ruk ka phanh lomi tampi. Kum 20 le kum ruk ah na ji thong hra tling mi kha cu a pahnih a kemh khawh. Sinain kum 20 le kum ruk mi tampi cu kum 20 le kum ruk a phan nain na ji thong hra tling lo. Mi tampi cu thong hra tling nain na kum 20 le kum ruk si rih lo. Kha kha kan in mi tampi um. Atu hi kum 20 le kum ruk van phanh hnu ah hin na ji thong hra ka phanh hnu kum 20 le kum ruk phan mi cu ka van pemh thluahmah. Sian na ji thong hra phan rih lomi kum 20 le kum ruk phan mi kha cu ka har ve. Oh. Cucun nai thong hra le kum 20 kal ṭi. Chim duhmi cu A kal ṭi te tikah tulai kan timi mu time frame in cun kum 20 le kum ruk kha focus na tuah si ahcun ti kal na khan kum ruk na phanh ti khan cun zeitik hmanh na pawtam ti lo ti si. Theithiam. Na focus khawh ahcun. Si si si. Sinain kum 20 le kum ruk lei si lo German nih cun nai thong hra an dawi. America nih kum 20 le kum ruk an dawi. Ah, okay, okay. America i tu i ve Jim Collins pawl nih hin kum an research han kum 20 le kum ruk an hmuh. Kha pawl kha focus ṭhami pawl kha kum 20 le kum phan cu tu tu Elon Musk te pawl hi kum 20 le kum phan cu mak tuk an ti. Kum 20 le kum ruk kha an focus khawh Elon Musk te pawl cu. Cucu an tah ning ai dang ngai te. Oh, Kei cu kha atu cu kei cu mu ka kem kho cu sinan tin tin um ve cu. Thei thiam. Tu Bible ca mi hi nai thong hra phan hmasa kum 20 kum ruk hlan ah khan. Cule tati kha mi nai thong hra phan hmasa. Cule atu nai khalek le kha cu nai thong hra cu a phan tuk lai. Sinain a kum cu kum 20 kum ruk phan rih lo. Te kum 20 kum ruk ka vun lonh ka te si. Ka vun lonh tikah nai thong hra ka phan mi pawl kha cu ka vun i fiang ngai. Sia tu nai na vun timi kha le ca bai bai kha kha i area kha mu mind ma si hat timi kha ka ti kho bak ve lo ka rak focus lo ca khan ti. A si bak si bak. Focus lo ca khan. San mitthlam mitthlam cuan ah khan a cawng mi lo ngai. Cawng mi lo ngai. A lo ngai mi lo. I voi tampi hi aa lo ngai mi lo mi khi aa hla tuk mi tampi um ve. Se kan va lawhter cang ca khan mu. Kan va bia bia Hakha pa le Falam pa kan lawhter. Unau nan si mong an si bak lo cu. Si bak. Oh. An i lo bak ko cu. Si. I kan duh kha tampi um ve. Hi kan mah i curuangah khan hi lung hi hi lung hi man zei dah si tiah an kan hal lai nang nih khan ting nga na ti lai. Kei nih ting thong khat ka ti lai. Ziah lung pakhat a si ko mi ting nga na ti ziah kei nih ting thong khat ka ti tiah an ka hal tikah kei ka mi dah ting thong khat si. Hi nang nih kei ka mi ting ting nga si tiah tikah zeitin ah nan khawh bia halnak tiah kha kha na experience nih khan ting nga man lawng hmuh. Yeah. Kei ka experience khan ting thong khat na hmuh. Tu dum ka cawng mi khi keimah experience ah cun anmah experience nih dum tu ah an ka zormi khi anmah i ting hlei nga timi khi kei chan ah kha a dum ka cawng ting hlei nga kha ting thong khat man ka hmuh. Thei thiam. Cutikah ting thong khat man ka hmuhmi ting hlei nga cu ka ca cun an ka hlen len zongah khan lapphak ti man si ko ka pek thluahmah ko. Sa annih ca cun ka a tan tuk in an hmuh ve. Bia A si ah kha ting thong khat man na hmuhmi te kha biahalnak um tuah sala. A ruang cu cu mah kha zawn te ah khan a rami na hmuh khawh ruang maw si maw asiloah a luan ciami i na experience dah kha na hmuhnak kha rat Kha cu ka chim cu nai thong hra timi cu. Very good. Okay. Bia bia ka pa a pa a pa a pa ka pu le hi mu ram uk an rak si cu. Ram uk an rak si tikah khan ram an rak um i kha kum 400 phan cang. Kum 400 an uk nain an ram hin hin tiang hi dollar thong hra phan rih lo. Atu ka pu le ram hi Hriangpi ram hi dollar thong hra phan rih lo. Asinain Rangoon i misifa pa nih mi kut pakhat te cawk. A cawk i tu hi dollar million phan cang. Bia bia do win sui pa cu tan thun ti pa cu taluk si. Inya kan kama khin Kawl tangka thong thum in a cawk mi kha tu cu dollar tan ku se phan cang. Rangoon ah mu Laitlang ka pu cu kum 400 a ngei thong hra phan lo. Zeiruang ah amah developmental focus ah khan mu Laitlang focus ah ca. Cu kei kha Bawipa nak a ka auh tikah ka nu le ka pa ro kha ka kal tak. Paradigm shift ka tuah. Rangoon ah ka kal tak. Tucu Bawipa nak kal tak thlan a kal lai tiah ka tim cang. Reng Bawipa nih kha kam hin thlah lo Rangoon ah ka chiah cang. A ka chiah tikah tucu kha cawk nang hmun kha keimah ka cawk hnu cun ahohmanh cawk kho ti lo. Ka zuar ti lo caah. Ka zuar ti lo caah khan. Ka zuar ti lo cu. Sipuai ka tuah lo caah mu. Hi kha vawlei kha kha Rangoon ah khan a dang um lo. Cu ruangah khan hmailei cu million thong na phan lai. Khatiang kan kum 400 tiang ka hung cang cu. Kum 400. Kha kan le kum 400 ka va zoh ṭhan lai mu. Kan kum 400 kha vawlei kha na sin nong te nih an rak cawk. Hi a ring media pawl nih an rak cawk. Hi an nih kha a ring media city an tuah. Kum 400 an tuah tu tiang man um lo cu. Mun pawl nih khan mun pawl nih khan kha tukacawngnak kha city pathum an tuah i damatet damachet damatai ti si media cuah me tin an cu su trikan kum 400 phan tu ting thlenga long phan cu tiah ani kha media an bawmi kha idea and theory in mu tunai kha theory in an baw i experience in an tong lo cu kei kha experience ka ton tikah cun Atu cu nizan ah tinghleng an ka cawk a bia mu. Nihin na ka caw na ka caw duh hna selaw ka zuar lai lo ka ti lai ka zuar ko law an ka ti ka zuar lo de sia zuar ding si na ruah le ting thong khat ka hau ko lai. Hleingan ting 20 ka kai lai lo. Thong khat ka hau ko lai. Thong khat man cu ka siang lai lo. Te hmailei kum 400 ca ka chiat ang ca khan mu. I kei ka mit ahcun a sang tuk cang. Cule kha ka hmun kha Kawlram ah khoi ka hmanh a um lo. Vawlei cu mu Bawipa vawlei cu thlen khawh si lo, sa ṭhu khawh si lo, cule thil thlen thlen khawh si lo kha zeinti immove unmovable mu asset untransferable asset motor car ti lo motor car cu ka cawk lai ka cawk hnu ah a man ṭum thluahmah lai cucu non transferable asset cu ka cawk hnu ah khan a man kai thluahmah a man kai mi kha a ngeitu pa nih a pemh ning a kai lai A ngeitu pa kha zeihmanh thei lo a man kha a tlawm thluahmah a tlawm ko lai. Ngeitu pa van thei kai thluahmah ko lai. Cucu a man cu a ngeitu pa thinlung mai hnga market A ngeitu pa a profile nih khan a kaiter. Oh, okay, okay. Profile nih a kaiter. Okay, okay. Oh. Sullam ngei ko. Ya ti cun Donald Trump kha. Si. A cell phone iPhone ka zuar la te. Thong lei nga si ko. Atu ah Napoleon a khan bang mi cu tan nga si. Napoleon a khan bang mi cu homan kan hruai lo cu mu. A se ba. Tan nga si. A se ba. Cun ke zong te ka khan bang mi hi chia ve ning lo ti. Kha kha atu nai personality ethic le phan cu. Moral ethic si lo tu. Ka thei thiam. Si minung nih khan mu mun bol lung chung kha doi an doi kho ti lo ca a leng le i a thilri te an doi sawm mi. Oh, ka thei thiam, thei thiam. Oh, mah hi amah hruk mi si ti Si hruk mi si mi oh. Si si si. Amah ta si. Tua Buddha ha pakhat cu Tal rampi nih tu hi an biak. Eh. Buddha tua kha an biak. Eh. Cucu a tua cu a tu maw a sin maw timi kha ahohmanh an i el ti lo. Oh, oh. An biak cang. Cucu Buddha ha pakhat cu kan nih cu sizung ah an kan an kan phoi piak lai an kan hlonh piak lai. Cu Kawlmi nih hin Buddha sam an biak. Sam hin sam te an biak. Buddha sam te an theih khawh. Profile zong cu. A si bak. Na profile ngan hnu cun na thil si lo na thil si an ti te lai i man kai thluahmah ko lai. Si ka van theihthiam. Kan theihthiam. Cun na unau si lo na unau an ti dih lai. A si bak. Maya ma cu cu na bia chim he pehtlai mi cu atu i Laitlang i Pu Hru Cung kha Pu Hru Cung kha zeimawzat kha kan i zul ko nain mah khan zu ka rak rit le ka din lio ah hin cun ka chungkhat pawl zong nih pa he kan hngalh mi si lo an ka ti le atu Bawipa nih a van ka zaangfah le Thiang Thlarau nih a van ka umpi hnu ahcun ka hngalh mi lo zong mi ka hngalh lo mi zong nih hin ka pui ka ti. Kan i chawnh paoh han mu mi kan chawnh paoh han thacung nak usin ka ti thacung nak keimah kha mu zeizat sep bu thacung kan kan i kom tuk tikah khan thacung min kha an an hman duh tuk cang. Atu ka si ti cu bantuk keimah min zong hmang san thei lo mu. Thei lo. A ṭha kho tuk. Oh, ka ka cu zuan hnawhmi si lo nain te. Si. Profile kong sa mu. Kha England ah England ah catial pa timi cu 40 generation kha. Na profile kai cang ka khan 40 generation kha na influence ati. 40 generation na unau kan si tiang nin ti te lai ti. Ka unau na sin ti tikah 40 generation ah ti tiang an ti te lai. Tiwa ka chin lai unau kan sin tim zong cu profile ruang su. Lai profile vun kai cang kan ka chin ni khan unau kan si ti zong cu kha. Hlan le lai profile kai hlan cun ahohmanh nih lai cun zei an rel lo cu. A bak. A bak. A bak. Dui lai profile ah bana choi lio sa khan. Ka chin ni Laimi unau kan sin ti cang. Tu Kawlram lawng nih khan tu Kawlram cu sim ta pawl nih Laimi ka sin ti cang. Atu ni ang lawng Laimi ka sin cang. Oh, khakha a si taktak ko lai. Sin hlan lio a thuh ko cu profile kai hlan ahcun thuh ko lai cu. Si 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 si. Si si si. Si si cu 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 vialte zong cu Bawipa nawl ngeihnak ra mi si Bawipa nawl ngeihnak ra mi. Ya tu kan ni Laimi kha kan ngai lo si lo mu. Si. Kha process kha mu. Minus le kha dusa din plus le a rak thon ko lai cu. Thon ko lai cu. Si si si. A biapi tak ti ka ruah tu tu chimmi kha. Siseh a ṭha tuk. I zan i biahalnak te khan te biahalnak te ah khan si law timi mu oh law timi he pehtlai khan atu ah khi zong ah khi minung tampi thinlung ah khin ai laklawh ngaimi cu nawl biadang a ummi kan si lo ti Pathian bia dang a ummi kan si. Ti lei khan an van chim lo mi si tikah le kha zong kha personal ethic le character ethic nih khan a van huap chih kho maw timi kha a huap chih kho ngai lai. Kha lei perspective kan ti. Personal ethic pawl nih khan law kha mu a area an duhnak pawl an thim lai i an duhnak pawl an hlonh lai. Character ethic nih cun hlonhnak nawl ngei ti lo. Hlonhnak nawl ngei ti lo. Cutikah law timi kha character ethic nih cun principle vialte hi law in a lak khawh. Principle vialte kha. Law in lak khawh. Sinain personal ethic pawl nih cun law kha principle le law an la ti lo i anmah i by law te hna kha an lak cang lai. Cutikah zeidah dah lai personal ethic pawl nih cun Baptist ah kan Baptist by law lawng duh lai. AG nih AG by law lawng duh lai. UPC nih UPC by law lawng duh lai. Kha cu personal ethic pawl sang. Oh. Doctrine kha independent sang. Si si si. Mi khan value ti lo, bu dang kha value an value kho ti lo. Oh. Hi kha doctrine nih khan vawlei cung pe hrawh ko cu. Khrihfa Khrihfa hrawk bik cu doctrine si ko cu. Si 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 si. Oh, atu i bu vialte kan ṭhen mi doctrine ruang si lai cu. Doctrine si oh kha kha independent mindset ruang khan. Interdependent khan lut kho ti lo. Kha independent mindset kha atu ka timi personality ethic a lut tuk ruang si kho. Character nih cun cuti cun ti lo. Character nih cun talong sa tiang ah value cang cu. Si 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 chunglei. Oh. Mi fir tiang khan a value cu. Atu cu doctrine cu Khrihfa upa tiang a value ti lo cu. Reverend tiang khan hlonh cang cu. Baptist Reverend Sunu kha cu AG pan cun hlonh cang cu. Oh, se bak. Se bak. Cule AG Reverend Sunu cu Baptist pan hlonh cang cu. Kan bu doctrine chung um lomi cu hlonh cu. A si tuk. A si ahcun tu na van chimmi ah khan principle na van timi ka te zapi nan fian caah khan tabawa Principle cu kanmah Kawlram mi nih cu lio cun tabawa tiah ti an lak. Tabawa tiah. Cun vawlei vei Laimi nih cun vawlei cung phung an ti ko lai ta. Vawlei cung phung. Cun tan ti ko lai. Silole zei maw? Vawlei cung phung kan ti tikah minung nih kan tuah chommi si loin Pathian nih a tuahmi phung. Khakha minung tuah chommi pawl kha value in an lak. Value an lak te. Principle an la lo. Okay. Bawipa tuahmi vialte kha principle in an lak. Yes, yes, yes. Oh, mah khan pi ngai. Si si si. Ini nia value kha minung tuahmi sa ni nia hrin than pawl nih khan minung tuahmi kha an reject kha independence si. Interdependence lo minung tuahmi vialte kha value pek khawh si. Cuti anmah an value sa khan. Okay, thiam, thei thiam. Value sa khan. Amah value si lo zongah midang e value kha cohlan piak. Baptist values sa khan mu. Respect. Respect tuah hau. Ani khan nunnak pek an tuah ve mi si. Very good. Cule AG values sa khan respect hau. AG zong khan nunnak pek an tuah ve mi si. Bu vialte hin nunnak pek di ve cu anmah an bylaw ca khin. Nunnak pek bak si lo. Lentezat an cuanh lo cu. U le nau hmanh an i ṭhen lai cu value ruang khan. Oh, Jesuh Khrih nih Rom cakuat chungah Rom cakuat chungah ti mu keimah ruangah pakhat le pakhat cohlang u. Mu Khrih ruangah pakhat le pakhat cohlang u ti Paul nih chimmi kha. Rom 12 chungah Paul nih timi cu nangmah na responsibility a si poah ahcun ti thil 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 pakhat na ton ah khan mu responsibility na cungah a phanh ahcun ti as long as nangmah responsibility ahcun ti peace tuah ti si ko. Atu cu kan cu kan responsibility si khan mi kan cat sang cu dang kan tat cu peace an tuah ti lo cu. Khat dei kan chim si ahcun atu ah nangmah responsibility a si ahcun a ti tikah nangmah a ti tikah khan kanmah lei cohlannak ah maw ai hngat hnga maw? Responsibility nangmah na hmuh khawhmi kha responsibility si ko cu. Bia Ka theithiam, theithiam. Ni an ti ning chimmi thongtlami Yes. A va khami lengah chuah i min a thut ding si a tli cang i amah le thut piak ko cu. Kum khat chung kha thut piak ko cu. Si si si. Taiwan khan tu sa khan mu. Amah kha khualtlawn lon thu a thut. Thut lamang ko te. Kha kha responsible si ko. Peace talk ko ko. Cun Laimi nih cun so thong tla lai tan ruah. Zeitiah thongtla mi kha mi a tlikter ca mu amah khan thlar tan ruah. Laimi cu kha black and white an ruah cu. Silon process ah khan amah na thut piak. Zeitiah amah kha min thut piak tu hrim si ca khan. A hram thok te a thut piak ca cu a chuah cu. Thut piak kha chuak kho lo cu. Cun thongtla pa kha ma biapi deuh a thut piak tu pa. A si nih a teh. Mah kha thut piak amah thut piak lengmang ding maw thongtla pa na thut lengmang ding in. Thongtla pa thut lengmang ding sinain a tlik cang ca khan. Amah tu kha kum khat an hrem ko cu. Okay. Responsible lak ko cu. Thei thiam. Thongtla pa a tli kan tli ve sela cu Laimi ruah ning si. Si si si. Laimi cu hrial kha ruah ning si. A tlik zong ca a ka lo zong an tli lai. Ani cu law theih zong ca a tli nem lo. A ka le ka tlik ter sual. Keimah nih ka thut lai te amah na thut ko. Zeicahtiah na fa siang kaimi khi na thut pek khawh cu. Si si si. Tawan na lak zong ca khan. Si. Tawan latu responsible si. Si pa. Thongtla pa kha responsible si lo. Cun atu i thongtla pa tlimi kha amah kha responsible si lo. Min thut pek tu pa responsible. Chuah tu pa kha. Hi kan nih kha responsibility kan theih lo caah khan kan tlik tang lengmang cu. Ti zong kan life kan tonmi vialte kha kan hrialmi tu le ramdang bawmhnak a halmi le thlacam i tondan tonmi pawl kha responsible an duh lo caah si ko cu. Responsible an i thim lo caah khan Bawipa khan pek than ko cu. Bawipa nih rian kan pek, amah kan pek than lengmang. Khat lei kan chim si ahcun thiang responsible kan lak duh lo ahcun Thiangtho kan hruai kho lo ti he a a a a ve khata kha van ti tik a soi khat tuk la maw? Aw aw bei lo ahcun responsible lak ding ah um te lo si ko. Aw si ko. Aw bei lo ahcun thiangthar hruainak cu um kho ti Cu tikah aw bei ding ah khan mu thiangthar um lo cun tha tuahsernak cun kan ngam ti lo si te. Si. Thiangthar um lo thau zong si. Si. I mi tampi cu tuahsernak in a ti khawh ding a si zong khan a siang ti lo cu. Cun thiang responsibility lak lo ahcun zeitindah thiang thlarau kan bawmh khawh hnga? Responsibility lak lo ahcun bawmh ding cu maw? Zeiruangah thiang thlarau cu bawmtu ti lei kap in tlai ta usih law counselor zong kha si ko lai na a phunphun in mu. Sihmanhsehlaw bawmtu helper lei kap in van tlai ta usih law. Na chimmi kha tu kha a letter in van chim to lai mu. Thiang Thlarau ṭhawnnak na cohlang cu responsibility lak lo na um huam ti lai lo. Okay. Oh, ma ta ti kan cun. A tli tam cu Thiang Thlarau na ngah lo men si ko. A foi nang cun. Thiang okay. Oh, khan khan na phi chim. Si. Thiang Thlarau na ngah zong mi nih cun responsibility lak lo um tu ti lo. A foi tuk mi si. Atu a chim mi cu minung tampi cu Thiang Thlarau kan som peng cu. Si. Atu bia bia ta chim dang mu. Tu ko Kawlram daihnak hi keimah rak ka fial hna seh. Si. Kal ko lai. Ka thi zong ah ka nun zong ah. Zeicahtiah responsibility lak kha thiangthlang lak bawm cang caah keimah ca cun foi tuk. An duh le duh lo si ko. Ka theithiam. Bia na fa rawl na pek na ca foi tuk. A duh le duh lo si ko. Ka ei lai lo ti khan cun force i rawl pek chi cu an i thim ti lo cu. A petu nih cun responsibility lak hmang cu. Cuti si ahcun foinak kan chim si ahcun nawl nawl ngeih lo ahcun responsibility ka um ti lo ti ko si. A la duh ti lo. La duh ti lo. La duh ti lo. Nawl ngai lomi hi responsibility la duh lomi cun si ko cu. Si si si. Cule freedom timi zong kha responsibility la duh lomi nih an duh bik cu. A si bak te. Ani kha responsible um lomi an ruah sual. Kan siang kan siang lawng kha kan si ko. Kan siang na hin A si bak. Kai kai kha freedom ka pek hna. Responsible kha mah ka lakter hna. Ani kha responsible lak lo freedom an lak. Cute responsible freedom an lakmi ah khan a rami kha anmah kha ka liamter ti kha an duh ti lo. Oh, ka liamter ti cu consequence kha mu anmah kha ka ka tonter ti kha an duh ti lo. Ka thei thiam. Zeiruang ah dah nangmah na tuahmi nangmah na pek lo ti ka ngei lo ti. Asian na ngei lo si le na ngeimi pe ko ka ti hna. I voikhat cu Kesek khuami nih si kha, khuaikumi kha, kan rak phungchimmi kha nikhat ah khuai zakhat te hna kan ku cu. Kan kumi sep bak kha mino pawl kha nanmah te mirang holh cawng ka timi hna kha mirang holh cawnnak an hman. Mirang holh cawnnak cu a dang kan tuah ko nain anih kha mino pawl kha thancho an duh tuk cu khat seh bak khan hman. Anmah mirang holh cawnnak an hman an hrawh. Hi kha lio ah khan kha lio ah khan kan seh kha thong ah kan pekmi si. Thong ah pekmi si anmah kha liam u ka ti hna. Pahnih an si. I kan liam kho lo ziah sia na nan hrawm suam dah a si ti ziah ho na hrawh lan tin ti. Keimah nih maw kan mirang holh cawng kan ti hna hon dah an ti ho man kan ti lo kan mah te kan colo nan mah te nan i thim suam nan i thim caah cun nan hrawh caah cun nan liam hau ti. Phaisa kan nei lo ti asile nan nei lo cun nan nei mi liam u ti. Ti dah ti nikhat ah fang khat nan liam lai. Nikhat fang khat nan liam lai aw nikhat ah fang nga kan nei ti si. Fang nga nan liam lai lo fang khat nan liam lai. Fang khat kha nan liam lai thong nga tlin tiang nan liam lai ka ti hna. Nikhat fang khat. Okay. Responsible ka pek hna. An liam bak. Atu hi an thangcho bak ve. An liam an liam thlan hi an liam hnu khan ka ngaihthiam hna. An pemh cang cu. Nan pemh maw ti pemh kha liam hau ti lo. Hmailei kha responsibility nan lak lengmang ahcun liam hau ti lo. Kha thong nga nga ka duhmi si lo, responsible nan lakmi ka duhmi si. Very good. An ṭhangcho bak le. Ṭhangcho bak. Tu Australia i Australia i phanmi pawl hi an si. Ṭhangcho ah a mak tuk an ti. Thong nga fangkhat fangkhat in thong nga lem ding cu. Siang kan di tang a di la lo dia di zong poi lo an diam ko lai ti. Di khat fangkhat in lem dan hna. Si. Dia ti cun atu response lak kha a herh tuk ti ka ruah le mu. Si. A man le a man kha si lo mu. Si. Lungput kha. Lungput kha. Thlen hau. Si. Thlen hau. Tu zong ke zong hi tu Kawlram response ka lammi hi tangka in si lo cu. Si si si. Ka lungput nih lak ko cu. Si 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 si. Lungput. Si si si. Si. Oh, lungput lei in rak lak khawh dih mi si cu mu. Si kha kha mi nih khan tangka an ruah lo Oh, oh, mah kha kha. Tangka le position an ruah lo ca kha. Oh. Kei kha tangka position an Kha zawn ti ah khan dawkaw pennak le biaknak ti ko si lo a fiannak in a ṭhawnnak a hmual ai dan tuknak cu te responsibility kha biaknak le cun lenglawng tein ṭuanvo lak cang cu ti ko si ti nan pen chunglei mental lawng tein ti ṭuanvo lak si tikah khatlei kan chim ahcun thiang thlarau bawmhnak zong cu kan hau cang cu ti chunglei si tikah khan ti cun lenglei cu phaisa si tikah khan minung thazaang lengmang kha Tu kei zong zian na tuah lo tiah an ka ti lengmang. Zei ka tuah lai deinak cu na tuah lo tiah deinak va va tuah la ka ti lo te deinak na kalpi la ka ti te. Yes. Kalpi tu pe ka sal cu tuah tu ka sal ṭung lo. Yes. Deinak cu tuah kho si lo na chunglei ah na kalpi lai. Thluachuah zong hi tuah kho si lo na phorh lai. Abraham Bawipa nih thluachuah na phorh lai ti thluachuah na tuah lai ti lo. Okay. Kannih kha ve character in kan kalpi lai. Si, sa character in kalpi lai. Second na min mi nih khan an kan hmuh lai i an hmu a hmu lo men tampi ve lai, a hmu men tampi ve ko lai. Si si si. Oh, a reng reng ah thluachuah timi definition hrimhrim zong kha Tuahsernak rami sin am lo. Oh, si. Nawl ngai rami lawng. Nawl ngai rami lawng te. Bia bia khoi ka dan tate na pia tate ka pia kho lal na tate ka khan kho te hna. I zen ti kha. Joba kha a fale vialte an thi dih. Kha. A ngeimi vialte an rawk dih. Sinain Bawipa nih Satan a chimmi ah khan amah nunnak va la hlah ti. Si. Kha mu. Si. Ka hal hna. Joba nunnak va la hlah tiah ti Salome ti mm. Ziah a nupi nunnak lak lo. Tiah ka hal hna pakhat an si za aw nan pemh. Pakhat an si za a nupi nunnak an la lo Satan nih. Satan hrimhrim nih khan nawl a ngai tuk. Bawipa fialmi kha a lonh ngam bak lo. A nupi la lo. Kha pakhatnak cun pem cang pahnihnak. Job ah ngeimi vialte dih hnu ah khan Bawipa hlan lio ahcun a theih in ka rak in theih. Atu cu a ton bang kan ton ti. Kha a ton hnu ah khan kha a ngeimi lethnih Bawipa na pek ṭhan tikah khan nupi thar maw pek kha i a tarmi dah fa ngeihter. Fa ngei kho ti lomi mu a fale hmanh nupi fa nei dih cang cu mu. Peter kha maw fa pek si lo le nungak thar maw pek. Okay. Oh. Cucu kan thei lo ti cucu na thei lo kei zong thei ve lo ti ko. Sina Bawipa na pek ko si te. Tete cum lo ti. Ah. Si tete a tial tu nih khan a tial ti lomi cu. Si. He te chim hau sen ruah hau mi si. Oh, si. Nu nupi thar maw pek. Si. Kha nupi tufa tampi ngei cangmi a thi dihmi kha maw kha fa vialte pek ṭhan. Thilri a pekmi cu chia rih u. Fa pek hrim kha. Si. Kannih cu thilri lawng kan ruah ca khan mu. Si si si. Lek le hnih an pek ding cu vancung tu tla le vancung caw tla le ti lawng kan ruah ca khan mu. Process kha Si si si. Cule Job ah hring ṭhan ma kha ani el so cu mu ani cu. Oh, hrin ṭhan zong cu um rih lo cu. Um rih lo ka ti tikah. Hrin ṭhan timi sullam a sullam cu a um rih lo. Hrin ṭhan timi sullam cu Pathian fa si kha si. Si. Ani cu Pathian min si cu. Pathian mi oh. Pathian fa si lo cu. Pathian mi kha Pathian fa merh kho si lo cu. Biakamnak nih a tuah cangmi cu. Tiwa tiwa bia na fa hi na fa si kho lo cu. Si. Cu cu din a merh kho lai. Fa ding i tuahmi le mi ding tuah cangmi cu biakam cangmi cu na nupi cu na fa si lo cu. Sabak sabak sabak. Kannih kha biakamnak lei in dawi loin hrinṭhan kha mi vialte nih zeitindah pakhat khat ti vuk te ngah ding kan ruah ca khan mu. Khi things bantuk in kan ruah. Hrinṭhan kha. Things bantuk kan ruah, relationship kan ruat lo. Relationship ca khan covenant hau, biakam hau bak. Si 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 si. Thilri sin ah cawk an cawk hau cu mu. Tulio hrinṭhan tampi cu cawk an cawk dingmi bantuk khan an kalpi. Relationship in covenant kalpi lo. Hi Jesuh nih a man in a cawk cang caah ti bantuk mu cawkpiakmi kan si ti bantuk khan an kalpi. Si si si. Si si si. Kha cu Jesuh nih cun New Covenant ti Paul nih khan cawkmi nan si ti sawm i si. Paul nih Paul nih cawkmi nan si ti ruangah khan cun Paul a palh ti ruang si lo. Kha dik pe ti si ko. Si si si. Sinain covenant pi kha fa ding ah biakammi kan si. Si tuk. Si tuk palia. Cu Job ah hrin ṭhan hrin ṭhan timi kha cu biakam pemh lo ruang su relationship in kal ti lo mu thil thil tuah sannak len kal cang ca khan khoi ka dah hrin ṭhan ti hna ti su i kha Job a ngai chimi kha hrin ṭhan Pathian fa sinak le kha si lon Pathian mi a si ko nain Bawipa Satan tukforhnak lam a on ruang i a vun tukforhmi ah mu a theih sualmi vialte kha ngaichih ko cu. A ruah in ka rak a ruah in ka rak in ruah a theih ka rak in theih tu cu a ton kan ton cang. I zeidah ti a theih theih le a ruah ruah le ton ton cu aa thlau tuk le ti tu le Bible siang kaimi vialte hi a ruah in man ruah a theih an ton man timi kha ho ve lai cu. I ton lomi Bible siang kaimi vialte kha cu a ruah an ruah ve ca khan a ton chim vialte hman dih ko lai. Kan na palh ti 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 cu kan rian si ti lo. A palh hmanh ah khan kan rian si lo. An value si ve cu. Can tam tuk an pek ve mi si. Zan khua dei pen rel ve cu mong cu a ruah an ruah ve. Oh, a si ko. Tu kan pale pawl hi zan khua dei hi i el ding an zan khua dei an ruat ve lai si. Sabak. Nupi fa hmanh kha a sik zong a sik lai si. Man cung pen nan kal lo in mu. Si cu pa piak bak hau te. Cohlan piak bak hau. Can tam tuk pek hau cu. Pek hau. Oh. Vei ah tahchunhnak kha bantuk cohlan kan har ngai cu mu. Si te ruang ah tiah kan kha interdependent kan lut lo ca khan. Oh, si si si. Amah kha interdependent kan luh si amah kha kan cohlan kha amah thimnak nawl a ngei. Kanmah nih pek chinnak nawl kan nei lo. Tette khan nawl kan nei. Okay. I aa thim a lawm hna kan lawm kho. A lawm hna kan lawm kho. Tiah amah pemmi tampi vun cang ca khan ti. Kanmah kha a lawm hna kan lawm kho. Caan tampi cu an duh thimnak kha kanmah nih uk kan tim lo ti. Kan respect a hau ti. An duh thimnak kha. An duh thimnak te kha. Si si si. Cuka zawn te ahcun a hmual ngai ka ruahmi cu an i thimmi nak hmanh khan an duh thimnak te respect piak kha hmual a ngei ngai ka ruat ngai. Si i kha bantuk kha bantuk ah khan thiangthlarau rianṭuannak cu hau cang i ti. Si si si. Kan man cu kan phung kho dai lo cu. Si si si. Hnek chih kan i tim cang lai cu. Sebak sebak an choi te. Ya tu lio Laitlang i home crusade tuah pawl khi hnek chih cang cu. Zarh khat chung bak ah hrin ṭhan ding in plan plan tuah cia sang ca khan mu. Hakha i an chim an ka chim zong cu cu home crusade tuahmi kha ka hawipa si. Ka hawipa si home crusade tuahnak in ah khan ani a plan ah khan mu zarh khat chungah innchung kha ka i thleng dih seh hring ṭhan dih seh timi a plan sang. Cutikah a pa bak nih a duh lo. Suan ning ah zan zan i el cang ti zan pa he khan. An pa nih khan a duh lo tikah misual na si ti tikah an pa nih nangmah na sual deuh ti. Na zia kan theih dih ti sang. Nangmah na sual na zia kan theih dih ti sang. Khakha an pa kha cu ti kho ti lo i a donghnak lei ahcun an pa kha kha an pa kha ka theih tukmi si hoi a thi lei ah a ngal a fak. Ani nih khan kha James pa ka timi kha ruang ah si tiah a ruah ve hoi. Kha ti khan minung cu kan kan hngalhmi len kan i kan i kan i hrem. Kanmah experience kan i hrem ko cu. Si si si. Nawl ngai lo ruang ah khan mu zei ruang dah si hnga timi ruang te kha evangel pak timi ruang ah si tiah a ti keimah ka thlacam ah ka au i evangel pak ding ka timi kha Bawipa nih ka tat e ka nawl piak lo ti. Kei kha cu dantat mi nawl piak ding le khan ṭuan a ka pek cang. Amah chung le bank si ti lo mu. Dependency in khan a ka fial cang. Khakha Biakam Hlun ahcun priest kha nawlpiaktu sa khan ti. Pathian mi hna nawlpiaktu sa khan amah kha amah Biakam Hlun mindset in khan a ka fial cang. Ka thei thiam. Pathian fa mindset in khan a hmu kho ve ti lo. Si si si. A sia te ma cun na hei lut ta ko le chikhat te bia ta se kan kir than te la le. Cuka zawn te ahcun amah thinlung nih te cu pa cu kha Emily pa kha khata kha ka ti caah i a ti i a palhnak ai hmui te ko si te kha khan te tahchunhnak ah cuka zawn ahcun kha bantuk i an nun a hmuhternak ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak he pehtlaihnak a ngei kho lai maw? Chunglei rian cu kan tlai kho ti lo ti. Si si si. A cawnpiak ti bang zeidah cawnpiak zong kan thei lo mu. A si ko. Zei ruang dah cutluk tiang an i el ding zong kha kan thei lo i. I Sihmanhsehlaw ka hawi le ka hawipa kha ve anmah an bu hrim kha sualnak cawnpiak in khan hrinṭhannak le kalpi mi khan si ve. An value kha mu. Hi ni khatnak ni hinak ni thumnak sualnak an cawnpiak. Kha bantuk ah ni kha pumte nih form an nei. Ni thumnak na sawmnak don kan ka sual timi khan mah kha ka sual ti kha nangmah na sual zong sual zong Adam in a ra ti khan ci ci khan tu piak. Cun ni linak hrawng khan cun ngaichihnak lei khan kalpi ning ah cun ka hrin ṭhan cang ti lei kha kalpi khan duhmi si. Kha form pakhat ah cang. Form kha form ta khan a si ta kha pa nih a elmi kha zeidah a hel timi kha ka thei thiam. Ka thei ti lo. Thei thiam. Thei thiam. Si. Sual timi ah khan maw el si lo le sual ngaihchihnak maw el pakhat si. A reason cu um ko si lo mu. A reason kha cu um ko si lo. Amah lei kap i te. An ai hmun a te ko si te. A nun ah hmuh si lo in kha a fakmi dam a duh ca khan si. A fakmi dam duh ca khan mu. Tule cu result oriented si mu. A phi kawl sawm si. A phi kawl sawm. Thi hmanh ah khan fak lo in thi duh zang cu. Ka van thei thiam. Result oriented a phi kawl pawl mu. Oh, atu cu na van chimmi kha atu Laimi nih tampi khamh camping crusade te kan cawnpiakmi khamhnak kan cawnpiakmi cu mah ko cu medan cu. Si event so. Oh, ka lawng te kan ban cu. Si. Cun event an doi ca khan Baptist kan pale pawl zong nih khan kha event doi kha cu a fawi tuk mi sa khan ani kha respect an pe kho ve lo. Oh, ka thei thiam. Zeidah process na kal lo ca khan. Si. Process kal sa cu Baptist kan pale pawl zong kha el ding lai lo. Pennak na a kalmi el dingmi lampi lo. Charles Finney kha mu thong kha zei sum thum ah khan ti. New York lei in lawyer bak in Bawipa nih tham a ti a tawn i aa thleng bak i nitlak lei thawngṭha va chim. I Bible ca zong kha Bible ca zong kha a point a point out lo. Point out lo. Bible ca put ko na point out lo. Cu le tu lo i kan i cawnpiakmi home crusade bantuk khan sualnak zong kha chim lo. A tonmi paoh hi a chawnh cang ka hin an i thleng ko ti si. I cu le Presbyterian pastor pa kha a ṭhawng tukmi ka si mah nih khan Charles Finney te hna zeihmanh Bible siang kai loin zeihmanh tuah loin Bible siang kai loin Khrihfabu hruaitu hna zong thei loin a phung a chim sawh tiah a ti i cucu ve rak ka leng seh a ti. I Charles Finney a va len ti si. A va len inn chung a va lut i bia mun i ruah i cu pa cu a thleng ko ti si. Cucu like integrity kha a lung a thiang tukmi kha hmuh tikah i bia halmi pakhat te lawng hal an ti. Atu na ka halmi Thiang Thlarau nih an fial maw tiah. Atu na ka halmi vialte Thiang Thlarau nih an fial maw? An chim maw tiah hal i chim awk thei lo ti si. Thei lio i a zoh ko i Charles nih khan le zawmtaihnak pakhat hmanh hmang lo, porhlawtnak zong hmang lo, hal tein a halmi si ko. Hi tu kei Thiang Thlarau ka chimmi kan chim lai ti tikah a tih tuk cang ti si. A tih tuk cang a thleng bak ko ti si ko. Hi a chim tak mi si tikah khan kan cu a chim lomi tana chim kan chim sual lai cu mi cu ha tana i codependence bang cu mu Bawipa na chim tiah a chim lomi pi kha a chim lai cu form in an kalpi cu tu le i Pentecostal cu form bak si form bak si Pentecostal form a tam tuk ta hin Thiang Thlarau rianṭuannak kha sumpan hmal ngeihnak kha a tlawm ngai. Holh theih lo tiang form in a kal nak tam tuk ta khan cawn chommi tam tuk thlacam pek zong form tampi kal. Hnu ahcun namchi te hna tiang zong mu. Thik kan sa mi kha tam tuk. Kha khan integrity kha mu a lang lo. Integrity lang cun Thiang Thlarau hruai tang cu lang cung. Zeitin dah a ka ti lai timi kha a ruat ti lo. Zeiti a ka ti zong khan cohlan an tim cang. I el ding kham ti lo. A si a te kha zawn te khan te form na van ti ca khan meaning timi le khan van kal ta si le te. Kha a meaning i kal cuahmah zong ah form ah vai ṭhial khawh. Pahnih cu a kal ti cu te. Kal ti ko te. Sinain Meaning cu chunglei si, form cu lenglei sa kan ti. Atu cu chunglei um lo mipi si cu. Ka thei thiam. Bia bia ralbawi na si lai lo i ralbawi vusung he na kal lai. An hmuhmi pawl an in ṭih ko lai cu. Sem min thut caan phanh tikah na thu kho lai lo. Min na thu kho lai lo. Zeiti min thut kha cu form nih a thut lai lo i chunglei nih thut hau cang. Min thut caan phanh han lo kha cu an in ti ko lai. Ca form nih khan lenglei cu duh in a influence khawh. Sinain min thut caan phanh tikah na thu kho lai lo. I cu cu process kha a ngah lo. Meaning um lo in process a ngah lo. Event zongah event zongah event tampi a ngah kho. Event tampi a hmang kho. Event tampi ah minta bantuk zong um khawh si. Buchuji bantuk zong um khawh si. Yosin zong i zaih kho si ko. Ti Yosin ah khan zo lo ralbawi Dayo Song hna khi an thiam tuk khi mu. Ralbawi taktak hman in an thiam kho cu. A lo zong lo tuk cu. An si bak lo. Lo lo tuk. Si tuk te. Sinain process ah khan hi process ah hin ti thil hme tete na kan tlaih lai. Thil biapi na tlai lo. Si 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 ṭha tuk. Cun Baibal sin thil hme tete nan tlaih hna ti ko. Vancung pen ah. Character ai tu integrity cu thil hme tete ah khan Baibal a dawi cang. Kan i thil ngan biapi kan zuan hnawh zo. Si si si. Zeihmanh a si lo kan timi te hna khin integrity kha Atu i character ethic lei te integrity le maturity le abundance abundance a khan te mah kha zeitin dah a level um maw ka chim nak integrity maturity ti bantuk maturity abundance ti bantuk khin thil kal kho maw asiloah hmun khat i thleng process um process ko ti process bia bia process a khan mu kan process a cun kei kha mu kha process kha keimah ka ton mi midang ton mi a khat lai lo cha khan ti i a process a khan cun bia bia ka hin mu process a cun atu i seven habits hi mu process a si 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 hi atu i integrity bak a si Si. Khai ta ethic bak si modeling bak a si. Si si si. I seven habit hi 1 2 3 4 5 6 7 hi mu hi process bak si. Lot nga lo. Lot nga lo. Lot nga bak lo. Thei thiam. Asia te atu maturity kha vei khan te maturity kha interdependent a khan te maturity kan te khola Maturity hi bia bia mu 1 2 3 lot hnu ah maturity kha lang lai. Okay. I three tiang hi lang riai lo. 1 2 3 kha cu private private victory ah victory ah khan four hong na lang lai. I four kha abundance si. Oh. Four kha abundance. Mah kha public victory. Public a thok nak bak. A thok nak bak si te. Abundance. Four cu mi vialte khi sual in na hmuh ti lo ah khan cun abundance na lut thluahmah cang. Zeicahtiah khakha a hma a hman le a kong su na kal kha khami kha nangmah a ṭha na timi a tuah hlan lo cu Na cohlang kho lo. Na cohlang kho lo. Very good. Na perception le na semantic nih khan amah kha bia ceih lengmang lai. Nangmah dei pe na pemhmi nih khan amah a pemhmi kha a hlonh lengmang lai. A cohlan piak ti lo. A cohlan piak ti lo. Amah kha kum 15 ca rel bi zong sai na nang kha kum khat na relmi nih khan a hlonh piak ko lai. Cuka zawn ti ahcun van i cohlannak zawn te kha tlawmpal van lut ta si duh ngai. Zei ruang ah ti ahcun cohlan piak thiam kha a biapi tuk hringhran le mu. Zei ruang ah ti cun kan cohlan piaknak hna nih khin kanmah nun lila zong khi thluachuah coter lengmang le ti. Khi midang an dirhmunnak hmanh khin kanmah kha thluachuah kan co ti ka ruah le. Kha cohlan kha 1 2 3 na kal lo ahcun cohlang kho lo ti bak si ko. 1 2 3 kha na kal lo pawn kha zei ti hmanh na hnek zong ah ngah lo. Ngah lo ti si te. Hnek kho si lo ti si. 1 2 3 bak kha process ta hau. Keimah pumpak in keimah pumpak in ti ko. 1 2 3 ka kal le kal lo cu ka hngal lo nai. Ka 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 thinlung nih a a hnih ngai ko. Oh, 1 2 3 cu ti a a tawinak an tlaih lai mu. One khi cu ti one cu ti zeidah si ti sia cun ti recognizing that we are responsible for our choices. Yes. Oh, kha cu hman bak. Kan duh thimnak kha cu. Na choice lo mi paoh cu na responsibility lo. I na choice mi paoh na responsible. Cutikah Na choice mi a tam deuh ahcun na responsibility kha a ngan deuh lai. Na choice mi a tlawm deuh ahcun na responsibility kha a hme deuh lai. Cutikah kha a ngan deuh mi na choice mi a khan a ngan deuh mi ah khan tunai kan timi cu maturity ca aa thlau tuk cang cu. Si si si. Cui cui kha phormi le cui kha phormi cu maturity aa thlau tuk cang cu. Ka thei thiam. Thei thiam. Cule bia bia. Maturity level ah khan cun na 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 responsibility lak khawh zat kha mature a la thlom ala. Lei a la thlom ala. Dong kha kha zei kan ti mirang holh ah cun biafang hmanmi kha ei tunai hmuh ciami le theih ciami si lomi process in lami. Si si si. Bia Si si si. Atu lio NGO pawl cu maturity a fawi lo. Tete hmuh ciami kha hman an duh. Seba. Bia bia Rangoon ah rian pakhat ṭuan an duh. Project kha an duh. Kha kha pahnihnak cu number one ah cun kha an duh cang mu. Pahnihnak cu zei kan ti ti seh true creation ti si. Number one creation cu chunglei ah. Pahnihnak cu lenglei ah. Annih kha chunglei khan tial cang project. Project an tialmi kha mind chunglei an tial cang. An tial an tial an tial an tial an tial an tial le aman kha dollar ting khat man an tial. Khan hnu ah khan kha American lei an piah cang. An piah i American lei a pek hlan lo cu number two creation tuah kho ti lo. I a pek hlan lo two creation tuah kha. Two creation mun tuah tikah khan ti number one i a tuahmi creation nih khan a ṭih caah man a thei lo. A theih lo caah khan vei kham hman in a tuah. Tangka dollar ting khat an pek taktak cang. An pek te second creation kha lenglei a tuah cang. Lenglei van tuah tikah a miak lai maw sung lai timi kha um cang. Kha a miak lai maw sung lai timi ah khan character cu a hrawh cang. Tam tuk hrawh cang. Sung ding in a tuan duh lo sin a character rawk tuk cang. Khakha sung ding in a tuah duh lo lawng ah khan character kha rawk lo. I cu ruangah kha a tuah lai i a sungh si ahcun khakha tunai responsibility lakmi cu si. Khakha tu transparency cu si. I sungh a duh ti lo ahcun a hlen cang lai. A hlen hlen khawh chung hlen cang lai. Pakhat cun pahnihnak a miak a hlei a duh hoi ahcun character cu tam tuk minus cang. A hlei ding a tuah hoi cang lai. Hi Kawlram cu hlei si loin rum ding tiang an duh. Project a cu character kha cu a ei dih cang. A ei dih cang. A ei dih cang. Cu ruangah number two kha Kawlram cu an lonh kho ti lo. Oh, atu bawmh hal vialte cang cu. Two cu an lonh kho ti lo. Zeitiah kha vei sungh lo ding lawng si lo rum ding tiang khua khang mi pa kha cu lenglei nih character hrawh cang. Hrawh cang. Cu cu pa nih cun tunai abundance cu four cu a kal kho ti lo. Kal kho ti lo. Tari hman cu kal kho ti lo. Si si si. Tari cu put fasting fast si. Fasting fast timi cu khaka inn ka sak lai na timi kha sak ko lan ta caah zeihmanh na ruat ti lo. Na sak ko lai. A dih tiang na sak ko lai. Na dih na dih kho lo zong ah pawi lo. Dih kho zong pawi lo. Na dih kho lo cun ah project ka tuahmi kha ka rak baw pah lo caah ka dih kho ti lo. Khaka transparency si. Super. Hi project tuah lio ah ka dih mi ah project tuah na thiam lo ka ti lai ti lai i tung te hna kha a lih se cu mu. Bilami te hna kha sawh sin a dih ko lai cu. Super. Si ding in Australia Australia lei pung pung pungpi ni cu mu lo ah kha gu ma sin ne PC gu sip ba ti si. I atu cu PC gu ro tuah cia mi sa mu kan si zong li kho si lo cu. Hihi atu ah kan sit lai kan sit ruang hi hi chin na tumter kho lo. Lo ah kha cu kan sit cang kan na tumter kho. Kan sit mi zat te khan na tuan cang lai. Kha kha transparency kha tlau cang. Kawlram penya rawh dingmi hi an lah kha zan caan chim caah khan rawh ding si. Lahkhah tlawm tuk caah caan chimmi kha tlawm tuk ve. Mi atu American ah ca chimmi le Kawlram ca chimmi kha input le output kha tangka in value an tuah caah khan a ngah ti lo. Hi Kawlram sangchia le sia te khi ka hal lengmang hna i nan siangthei caan thiam lo tukmi zeirong na sil dan rua tiah ka hal hna i siaci pa nih khan kan lahkhah tlawm tuk caah a si ti. Cucu lahkhah tlawm tuk ca zei a cang ka ti ca kan chim ti lo. Ca kan chim ti lo ti. Pawcawm kan kawl ve cang ti. Mi pacum a kawl thiam lomi cu siangngakchia sin khan an kawl cang. Cu siangngakchia kawl siangngakchia khan sifak ahcun sat he an doi lo an hlo ve cang i siang kai ti lo. Si si si. Si tuk. Lo ah kha kha kan sit zong za ti. Lo ah kha cu ti nu pum melh kho si ti si. A si a te cu cu biaknak lei van pehtlaih usih law. Pastor zong khat ko lai cu. Parallel ngan tuah cun pastor khat ko lai cu. Atu lio Laitlang pastor Ciwi ah khin mu Triennial Ciwi an ti an ti mu B Board of Trustee BT BU an ti mu Baptist Bible Board khin mu BT BU Board of Trustee Triennial an ti ah khin zeidah zeidah an ceih tam bik cu lahkhah kong an ceih tam ngai. Lahkhah kan i za lo timi le cule TA ka ngah lo timi le ka innchungkhar tling lo timi kha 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 an pal ma cun an pal lai lo cu real issues. Si si si. Zeicahtiah Thiang Thlarau le bawmh ti lo hnu cun minung le bawmh kha cu a za ti cu um ti lo te. Minung bawmhmi a zami cu a si kho lai lo. Nu le pa hmanh nih an kan bawmh kho lai lo za ding. Si bak. Si tuk. Hi Thiang Thlarau bawmhmi cu responsibility kha a ṭhawng tuk tikah khan khi ti zong um ti lo. Kei tu kan nu na timi cu lakha zong ei lo, cule zeihmanh zong pek lo, cule rian a ṭuan bikmi, cule rian ṭuan hmanh ah khan lungthin rak ṭuanmi nangmah bantuk minung hi va ding zong ah na ṭha lo ti. Nupi sin zong foi lo ti. Bochan awk ṭha lo ti. Nupi ngei lo rak um law na miak deuh lai tik si ko. Chim duhmi cu a ra dingmi kha minung lei ngan bawh ti lo cu. Si bak. Bawipa lei na. Si tuk pali. Kha kha Bawipa rami kha a fiang lomi lawngte si. Si. A lang lomi lawngte. A si tuk. Hidden treasures. A si bak. Hidden treasure. Kei cu minung pekmi la kha a tlawm tuk cu Si a tlawm tuk. Oh. Zeicahtiah kan lungtling kho lo. Oh, a tlawm tuk ti cu. Zeicahtiah cun Kawl holh in sim percent han pet tulu an ti mu. Vui ka chungah chi chi phe chi te vun chok khumh hial lo. Si si si. Needs kha tam tuk cu minung cu family needs mu. Si. Cule admin a thiam lomi cu need a tam chinchin. Si si si. Responsibility la kho lomi cu need kha sang chinchin. Si. Responsibility lak khomi cu mental in lak dingmi tampi kha tangka in lak caah khan nit a sang tuk cang. A si bak. Sang tuk cang. Si. Tangka hman lo ding an hman lengmang tikah cun mu. Si. Expenditure a sang tuk cang. Atu kei cu phaisa kan buaimi zong hi nawl ngeih lo nak rami ṭhiamṭhiam si ka ti ko. Oh. Cu ruangah Bawipa Jesuh nih Pathian le tangka zeitin aa thim lai ti bak si dai hmai le. Zeitin aa thim lai. Pathian le Satan ti bak lo si te. A ti bak. A ti bak, a ti bak lo. Pathian tangka. Mai Monroe nih cun kha a fai fak tuk in a clarify khawh. Si si si. Mai Monroe cun tangka le Pathian ti. Clarify to i colony tang a rak um cang ca khan mu midang tangka hman ning le mah tangka hman ning kha aa thlau tukmi kha find out tikah cun a lang tuk cu. Kan nih cu midang tangka um lo tikah cun masala tangka um tikah cun masala khan midang a zual men si tikah cun A si bak te. A find out kho lo cu. Masala cu den ti sakatama pa kong se uthla kai kho ti kha sang i cu sakatama pa cu financial manage kho te lo cu. A si bak si bak. Kong se uthla kai kho. Letui ka ton ka chim lai mu. Tekatun kai lio hin kong se uk that san si. Tekatun Laitlang lei ah khin ke siangngakchia kong zong si. Laitlang miu ne pakua kha kan i kalter. An kalter i kong se uk that pa kha ka ton hna. Kong se uk that ka va ton i kan kei kha kan hmai ka ton kan a thu i kunya i kunya kha a hmai bak a chak. Tin chak. Hmai bak an chak. Cu bia ka ruah ko. Kei nih le a chimi pakhat ka sei sa ti lo amah lawng ka sei sa a kunya lawng ka sei sa cang. Bia ka a kunya lawng ka zoh cang. Nazi pakhat bia kan i ruah i kunya ka zen bak ah hin a hmai bak an chak. Khan cun a dih hnu ah bia an ka hal. Hika minung na ratmi mu council na tonmi cu a simpi maw an ti a pi mi zong um lo pi lo mi zong um lo. Zeitindah nan i chawnh i ṭha maw ti a kunza ka zohnak ah kan biaruah zong ah a thaw ti lo. Hi khati kunza eimi sinin zei na fimnak ka cawn lai timi hmanh ka hliah ti lo. Ka ti hna i a tlei khat a ciah ko lai ta. Cu hnu ah khan council ṭha a pim hnu khan ṭuan ti lo hnu khan kan i tong i kuan lung ei ti hoi lo. Hrin ṭhan cang i kuan lung ei ti hoi lo ha dina thiang cu cang kan i tong i khal lio kuan za mi a ning sak mi kha a sang tuk a ka tong ngam ti lo ka hmai bia chim ngam ti lo bia pakhat chim ngam ti lo tu pastor tung ka va kal han ka hmai bia pakhat chim ngam ti lo mihrut thun a thu cang image kha mu kha lio kha philh kho ve lo cu minung pakhat bia ruai kuan za long ti lo cu amah kha ka lung sai kho ti lo cu cu le tek tu zong tak zong si kan i uah tuk ve tikah khan mu ra ngai ko a ka ti kho lo a ka ti ngam lo kan nai tuk ve mu Pi ni kong ṭhan ka zuan hnawh hram ka te. U u Kim Ing te hna le tu Khan Mon te hna ke zung bak kal hnawn hai ka zuan hnawh ko hna te. Cutluk in khan ka mai ve le si. Cu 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 kun ya ei mi cu keimah ca cun ki a ka don kham tuk. Ka don kham tuk. A dang zei hmanh chim lo. Sakatama council hla tel ya le timi cu kunya ei mi pa kai nak zong zong. Cu ni cu na responsibility lak kho le. Lak kho le. Si ka kha mah lei kap cu va si ko nan ti. Nangmah lei kap in na cohlan piak thiam lomi. Oh, kha kha cu independent ka si za khan ti. Si si ka thei thiam. Independent zang ah lo cu. Hngak chi zong ah bak lo. Keimah kha interdependent zong interdependent sining lo amah zong ka va tong lem lai lo cu. Ti ka ṭhangso tuk cang lai ma tu pi kal te lo cu America hna ka phan cang lai cu. Atu cu independent ka phan kho lo caan minung le hna ka va ton ca hau cu. Siangngakchia kha Laitlang ka va ton ve kha Laitlang kha ka focus a cang cu. Pupa chiasannak si ko cu. A si tak eh. Laitlang ka focus tuk cu. Laitlang ṭhangcho set ti khan duh tuk ca kan ka va ton bia si. Amah kun la emi pa cu ni cu la chan chan kho lai ne mang. Ka ti cang. Ka ti cang. Ne mang. Hi sang sang hre tuk rak si Laitlang pa ti kong se utha hi ka ton di hna cu. Ton di hna. An khua tiang miu deng tiang ka va phan dih. Cun Rangoon an rat ah khin an tlunnak in ka va ton lengmang hna i zu an ri an zu hna an ceh cu. Ka ton dih hna cu. Keimah caah cun chim awk nei lo. An min le an ihkhun le an zun tiang khan ka ton zing pasarih hna ka paruk hna ka va phan an tho kho lo cu. Zan zu ri mi lawng te an si. Cu nih cun zeidah ka cawnpiaktu interdependent ka vun phanh khan cun kha pawl nih khan thluachuah ka pek mi zumh ve. Keimah independent ka rak si ruangah mu mi sualnak ka rak kawlmi kha tampi kaa theih. Judgmental ka rak ka rak Oh kha judgmental kha do ho nihin i kan problem kan ti hnga maw? Si. Bawipa na ka hnu hmanh khan kha judgmental problem kha kum hra hrawng cu ka thla kho lo. A si tuk la te atu ah hrin ṭhan mi tiang dirhmun ahcun pennak lulu ahcun judgmental si ko cu. Ka tlaih ka tlaih ka tlaih. Cu lawng khan ka thok ka hung ka cung. Judgmental bak kha a ka hrem ve ko. Hi kan pale vialte zong kha nan ngal cun ra u nan chut den tiang ka chim lai ka ti hna i an ti tuk ve. An ka ti tuk ve. Si. I an chut den tiang ka chim timi cu event si so mu ngai process ne mam si so cu. Se bak se bak. Kha UN dinnak hmun te kha event kha si ko cu. Event te khan ka sing kho ve ko hna cu. Si. Oh atu i event le process na van timi ti ah khan chikkhat i van lut ta ka duhmi cu. Atu bantuk tete ah khan khi a process chungah cun te kha bantuk tete i van tum can tete kha a um ko lai cu mu. Ve atu cu kan nih khan Bawipa kan zangfai Bible ca zong kan rak rel lo ca khan si kha vialte kha tekatu hna kan rak kaimi kan i porhlawtnak source khan kan hmuhmi kha kanmah independent mit in kan hmuh ca khan kha kha semantic tam tuk. Perception man si lo. Semantic tam tuk ka hman. Cu hnu ah perception hi cu Bawipa na ka zaangfah i doctrine cu ka hmang manh lo. Kei kha biaknak lei ka kal tuk lo ca kan ti. I Baptist ka rak si ca khan Baptist ahcun perception hi a strong lo. A strong lo. UPC na tuk in a strong lo. Ka rak hmang tuk lo i atu ah ni som rel kun kun hnu ah Bible ca rel timi ka vun peng vun rel taktak thang ka bawmh tikah khan kaa thleng taktak ko nain ka speed kha mu nai thonghra tiang phanh dingmi ka rak thei lo i phiat lan tampi ka rak dawi men ve. Ka phiat lan ka dawimi nih khan keimah tu kha minus tampi a ka pek ve. Ka pek ve. I minus a ka pek timi kha hi ka rel hnu lawng ka theih ve cu. Sivan kha ve ka rel hnu lawng ka theih ve cu. A dang ca nih khan a ka theihter kho lo. Si si si. Hi sivan kha ve in a ka theihter ve. Si si si. Sivan kal hnu ka minus tam tuk mi ka van theih hnu khan Thiang Thlarau bawmnak ka hal te Thiang Thlarau nih khan a rak ka chim ko nain ka rak pemh lo lawng te si. Thei thiam thei thiam thei thiam. I Thiang Thlarau nih a rak ka chimh tuk nain ka rak pemh lo. Nawl ka rak ngai lo si lo pemh lo pin ti khi. Si si si. Nawl ngai cu kaa thim tuk nain. Sabak. Si. Zei he dah lo ti si ahcun tunhle tunhle in thil cui hlei nga nam ding mi kha kei kha tunhle in nam lo in mu tunhle nam lo in mu ve sorry tunhle mong in kal ding mi kha motor mong in kalpi ding mi kha mong kalpi lo in a nam in ka nam. A nam in nam. Tikah Na thazaang na hman. Engine ṭhawnnak kha ka hmang ti lo. Si si si. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka hmang ti lo. Si si si. Keimah nih khan ka nam cang. Ka nam tikah na nam kho te ka nam kho fawn tung. Sinain a hmual a ngei lo cu. Si si si. Engine in kal ahcun Si. nai pakhat a meng 20 hmanh kal ding mi kha Si. nai pakhat a meng khat kal pi kho ti lo. Sabak sabak. A kal cu kal ko na a kal mi keimah nih ka lawm tuk hoi cu ka nam kho ti sam ma tu i ve van van ni ti palang ati ati kho e wow ati bantuk wow kan ti ve hoi cu meng khat te a thon mi kha kan vo chamam cu A sabak. Meng za khat phan ding mi kha kan thei ti lo. Si. A ṭha tuk. A tawi fiannak in kan kan tuzan te kan ruahmi kha van fun to si law kan fun to kan fun ti khua lu mu sina vialte in atu i van funnak ding bantuk ah van hmang si ding duhmi cu Paul nih thlarau puitling mi si kha Si si si. a kan fial ti. Si si si. Le kha atu kan chim maturity Si. timi level he khan Si si si. a kal ning kha ai lo ngai dik rua le. Amah chan deuh ah mu. Paul chan lio i a siang kaimi le a cacawnmi ani kha Dr. Kamal siangngakchia sa mu. Si. Paul chan lio ani hi Dr. Kamal siangngakchia si. Cun le Greek siangngakchia. Athens siangngakchia rak si. Cutikah Gnostic philosophy dong tampi ngei. Cun le Greek philosophy tampi ngei. Tu lio i Socrates te hna pawl philosophy tampi rak ngei. Kamal philosophy ngei. Cutikah Bawipa vun theih tikah khan mu amah a base kha ka le kha tampi um. Thiang Thlarau a hruai tikah khan ani Thiang Thlarau le kha a zuan hnawh tikah full in zuan hnawh in a background kha a put hau cu. Si si si. A put hau cu. A put tikah zei ti keimah ka rian cu ti Bawipa theihfian lawng ka rian cang cu ti a background kha tam tuk cang ta. Hutu dah tam tuk ngeih ca kha kha a chimmi lila kha amah lila nih khan mu a lungtling lo. Ka tuah lai ka timi ka tuah lo. Ka tuah lai lo ka timi ka tuah. Cucu tule minung nih tuah san lang an ruah. Biachim tiang zong aa tel. Ka chim lai ka timi ka chim lo. Ka chim lai lo ka timi ka chim tiang aa tel. Ka ruat lai ka timi ka ruat lo, ka ruat lo ka timi ka ruat. Being le in khan kan kalpi kho lo. Kan nih khan doing le lo kan ruat sawh. Si. Si. Cang Paul nih ka tuah lai ka timi ka tuah lo, ka tuah lo ka timi ka tuah timi kha kan nih tampi nih cun doing in an ruat sawh. Being an ruat lo. Doing cu ti taksa lei kha a represent tuk. Being cu area pali kha a point out khawh. Oh, oh. Doing kha khate personal ethic lei ah khan pehtlaihnak a ngei maw? A pahnih a ngei ko lai. Character lei ah khan A pahnih a ngei ko lai. Pahnih a ngei ko lai na area kha mu. Doing cu ti tuahsernak sakhan leng lei tuk in kan hmuh kan ruat cang. Okay. Cu being cu chunglei vialte kha a tel dih cang. Lenglei zong cu a tel ko ai. Physical a tel ko nain spirit teng ah phan kho being nih khan. Cuti si ahcun maturity ahcun chunglei bil a tuah lengmang hau lai cu. Maturity kha a pali te kha mu. A pali te kha i kha khan cun hitin a ti maturity khan mu. Physic physical mu taksa le ti mind le heart nih khan a obey ahcun ti spirit nih khan thluachuah co tuk thazaang ngah tuk rian ṭuan kho tuk rian ṭuan kho tuk ti cule taksa le mind le spirit nih khan a obey ti lo ahcun spirit kha a re thei Zeicahtiah anmah pali kha amai tools Si. Tools ah amah Si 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 si. Cu tools man khan physical kha tools ngan bik si ti. Physical tools man. Si mah kha mah kha pem a hau ngai le hnu ah kan pe te la le mu. Oh ya ti cun atu ah khika khin thlarau te cun soul te minung kan ding ha maw? Si si si. Oh le physical te Si si si. Oh ti kha um le mah kha an rianṭuan ning le Si si. an i pehtlaih ning kha Si. van ṭhen fian a khan cun Si bak. van ṭhen fiang deuh kan pem a khan cun te Si bak. khoika zawn in dah zei ka ting ha a process chung ah khan te Si si si. kalnak a kan bawmh ngai ti khin Si. ka ruat ngai ngai kha khan te. Cucu ove hmual ngei lai ka zumh. Si si si. Zeicahtiah Atu nai kan chim lengmang mi mu project na tuah lai Rangoon na rian pakhat tuan project na tuah lai ting khat tiang na dollar ting khat tiang na tuah cang. American lei bawmhnak na hal. Na hal i bawmhnak ting khat cara taktak. Na vun tuah tikah khan ting khat dih taktak ding ma si dih tak lo ding timi kha na tuah cang ka lang lai lo. Na vun tuah cuahmah lai process kha na lang cuahmah lai. A hnu ahcun nangmah kha a hmu cia khomi a ṭih cung ngeimi mature mature simi na si lo ahcun a donghnak lei a lang te lai. A za lo timi kha. Sinain a ṭih cung tampi ngei na si ahcun a laifang hrawng a lang kho men. Silole na hmuh khol tak a thok lei hmanh a tampi lang kho. Zeicahtiah engineer te na hlan lai. Ani nih kha ruahnak an pek cang lai. Hi cu zat dih lai tiah mu. Cu engineer architect na na hlan lai. Amah hi zat dih tiah an ti ahcun na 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 theih khawh cu. Sinain a miang na duh engineer lawng ah ṭhami na hlang lai lo. Architect ṭhami na hlan lo cun an tlai kho ve lai lo. A dihnak lei tu a lang te lai. Hi kei zong ka dihnak lei a lang. Atu kan kan inn kan remh mu. Engineer ka hlang lo. Cun le architect ka hlang lo. Amah pazen le thiammi kha neh tlot tikah a dihnak lei a lang cang. A dihnak lei lang tikah kei kha project tuahmi ka si lo caah nawl ngai mi khan ka stop ko. Kan stop ko, ngak ko. Ahohmanh nih kan sullam kawl lo. Sen phaisa investment pekmi sen zian na stop ti kha si lai i a stop nak lampi kha transfer transparent a chim kho chim kho lo timi kha mu. Kha kan stop i tukun kum kha kan stop i tu kum khat kan stop i kha ti khan kan zate kan theih dih ko a ṭha ka tuk. Oh, kan nih cu vei ah lim lawnglawng kha biapi kan chia te. Si. Ka theithiam. A process chung i thluachuah mi vialte kha. Oh, mah kha a phi kan kawl lengmang caah khan rak si le. Tu he pehtlai in Kawlram siam ah zong rak lo cio lo mu. Kan siam ah pakhat cu rak ma ngaimi cu ani cu a phi kha hmakhat lawng si. A process khi tuk chia. Oh. Oh, khi kan tuak mi mu a sin sin kan man tuak mi khin hmak pek thluahmah. A mak tuk ti. Oh, a phi kan pa zong ah khan a phi te lawng kha. Si si si. A kan zu. Si. Cu lawng cu amah a rak veitu moment ṭhawn tu kha. Oh. Nih khan ṭha tein tuah khawm zong si kho men cu. A si kho men. Nama kha ka van ruah tikah khin hmual ngei tuk ka ti. Si si si. Hmual ngei tuk ka ti. Sel le a siang kai mi BD hna sia cun mu. BD cun cawnpiak an ti. Oh, a si tak. A si kho men. Atu American siang zong si cu. Siang kai dan hi. Atu i na hman mi kha mu, na hman mi kha Caampuai tuah lo an ti. Everyday an kalmi kha na lak piak mi hna kha. Kha kha process ko cu. Event cu caampuai si ko cu. Science le arts hmanh ah khin mu ave approach kha mu a dang hai lai. Tunai ting chia te hna se mu tampi tuah khawh si lai. Cule arts cu idea le kha si cang i. Si bak si bak. Kho dong zong um lai mu. Si si si. A si bak. A ṭha tuk a si ahcun si suimilam pahnih reng lo deuh te pahnih le mi panga kan van ṭhu i kan kan zohtu lungsau thimfal tein nan rak kan ngaih i tam tuk thluachuah nan co lai tiah zumhnak ka nei. Tutan tutan caan kan i lai cu te hi ni thum chung hi cu tuzaan hi kan donghnak si rih lai i Bawipa nih kan zaangfah hram sehlaw July thla a dongh zarh ti July thla dongh zarh khi hika hin ṭhut khawh kan rak zuam ṭhan lai le Thiang Thlarau hruai ning si lai caah khan zei bak kha kan kal ve ti cu kan fiang thlu lo nain Bawipa nih kan zaangfah si ahcun te a kan chiah piakmi te Bawipa nih hngal hna seh tiah kan duh piakmi leikap kha halmi te hna um zong khan kha zong kha kemh chih khawh. Ah, ṭha tuk. Kemh chih lai cu print te hna kan tuah cia khawh ahcun mu. Si tuk, si tuk. Kan kan thlau lai lo i. Siseh. Kan print cia lo cun thlau kan thlau hoi lai. Ah, si tuk, si tuk. Zan zan ya kan han zong kha kan i cinken ko mu. Mah kha kan rak ve ah leh khawh mi hna ma cun te nan hal po kha cu leh khawh thlu zong cu um lai lo i nanmah duh ning theng a va si lo zong a khan te Thiang Thlarau bawmh in leh khawh mu kan lek ve te lai e ti zong kha kan chim ta duh hna le ho paoh thlacamnak tein ti rak i bawm cio hna usih law July thla donghnak ah cun ka pale zong cu thaizing in Bawipa na hruainak hna hmun kip an kal cang lai caah khan lap zong van thlah pa thluahmah te ko la ti ka zum i ka zong ka van doi pa thluahmah te u law tutan ah Bawipa nih a kan thlah piakmi hna chungah hin thluachuah co khawh chung co khawh kha a rak zom cio hna si ti kha ka van in sawm ta duh hna. Zeiti si zongah thlacamnak in na rak i tel zong kha kan hngalh cak i lawm fawn. Ka pa kan i lawm taktak. Si se mu a lawm tuk Si. I tutan kan tonmi zong ah hin mu process le event kha event ṭha ṭha kan ton ahcun live thlah kan thlah khawh lai. Si si si. Thlah khawh lai. Process kha cu live an thlah khawh lo ahcun mu kan i harh pah lai. Process tampi tutan process tampi kan ton i process ba mentoring mentor le cun le counseling pawl tampi kha cu live zong a thlah kho lai lo i ti. Amah lila zong kha harnak tong men si khan. A si bak. Cutiang hmanh kha openness kha mu a ngah lomi tampi um lai. I chan tampi kha tutan cu mentoring le counseling kan phanh lai process tampi kan lut lai. Hlan lio kan rat lio cu event tampi kan lut. Tu cu event lei nakin process lei kha tampi a halh cang caah kan lut lai. Process lei kan luhmi tampi an um lai. Event tete Lai holh in cun crusade ti ko si mu. Event te ah khan kan rak thlah thluahmah ko lai mu. Si ko, si ko, si ko. Si atu bantuk biaruahnak ṭhatnak cu process deuh khan thil kha kalpi si tikah te process kha nihin i pennak ah kan herh tukmi Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi mu a si caah khan vei ah tutan ngaimi zong hi tampi thluachuah an co lai ti kha zumhnak ka nei. Si ahcun Bawipa nih sunparnak co selaw nan zate cungah khan Bawipa daihnak um ko seh ti kan van dong ta lai mu. Amen.